Ma bi xêr, ma bi xêr. Şarê ma, ma bi xêr. Şima se kenî, rind î, keyf, hal, wext sinî vêren, cuyayîş sinî dewam ken, çi esto, çi çin o, sinî roj şima vêrenî. Gel şarê ma, merheba, mi waşt ewro hetonêk mecal ma bib, ma çekû çekû tey çîyon kên zelal yon kî nusên. Guerê zonayê xwu tabî kî, guerê ardoxi û wendişê xwu û guerê fikr û felsefê xwu ma tey çîyon kêm, tayn yon kî zaf onê sêr zon, semêd şarê xwu, semêd miletê xwu wazên tey çîyon zelal kir û ini zî yo xizmet. Maalesef ma Zazay erê hesîyê xwu, ina yo raştî ya. Tabî kî sebeb inî tarîxî estî, ez xwu tarîxçî yo kesayet nîya. Tabî kî sebeb xwu yê kulturî estî, sebeb xwu yê coğrafî estî, sebeb xwu yê ma vaj sinifî, çînî estî. Sebeb xwu zaf î, la şima rind zonî kî hetonê 1889, wextonê kî Fransa de dewleta millî nîyoz kî şarîn nênîyeb ro, miletbîyayîş ser dewletêk nîyên ro, miletbîyayîş ser nênîyên ro. Mesela ma vaj împarator Roma çi bigir se, pêro Ewropa êra nika mîyon da. Ti împarator Sasanî onên ci hetonê Asya şû, şû hetonê sinir Çîn, zaf miletê bî. Ti împarator Med onîyên ci ra, mesela Kurd xwu rê kên mal, belkî rengê Kurdan, tabî kî împarator Med id dahana ver bîya. Ama 33 heb qewm nat wet o împarator ca guret. Ti Pers împaratorî onîyên ci ra honca qide. Yanî împaratorêk nîyê ro vercê miletperestê, nîyoz kî şarîn, nîyoz kî sê Kurdon çi vay se yî zî von netewperestê. Ew qidî yo xebat çinê bi yanî. Nîyo dewlet dînî, nîyo zî monarşîk, honc feodal ib. Yanî bi nasnamê jo milet dewlet o qide çinê bi. Osmanlîyon bîle çi onê Osmanlî ra mesela, Cumhuriyet ra ver, newi ricîyo ey ra, tarîxî zaf dûr no, 100 serr cuwa ver ricîyo, xilîyew nîyo zî. Ti onên mesela dewlet id ziwano ku hakîm Farsî û zon Farson o. Nuştê eyin, şîrê eyin, ma vaj, hanî nuştê ku talîmat bidid ser eskeron, sobna cemat, welhasil heta şîron xwun eşq xwu zon Fars on zon. Nuştê yin iz o qidê. Ti onên mesela heton yo wexto derg bi elfabey erebî înson nusîyên cuwa ver, nuştê xwu, fam fikir xwu, şîron xwu, kitabon xwu nat wet. La Zaza miletî inîn pênûn ra mehrûm menda. Sebeb xwu yo ewo ku zaf muhîm, mi va ya ez tarîxçî nîya ama wonen. Zaf muhîm dînî yo. Çunkî Zazon, Zerdeşt pêxember, pêxemberêko verîn o kî wext yid manî est, şima eşkên se manî bîg bon, Amîn Malof manî ser kitabî est. Manî ma vaj kî reyber dînayet o uca de, yo însano ku zaf, aslında Gandhîyê ew çax manî bi. tim, ma vac, hem azadîperest û hem zî pîyaemeyîş ra însano yo bîno famkerî ser vinde. Îlmî yi ey ser o. Ine wext Zerduşt o. Heta Sasanî, împarator Sasanî de zî ine manîcilik, manî, Zerduştlik, yanî hakîm ib. Inî serron Sasanîyo peyînî de ma vac, Xirîstîyonê sobna, watono tiber ra amê Ermenîyon qebul kerdiş, Anadolî de nat weta Xirîstîyonîz watono îhtîyacîna guret. Sasanî împaratorlî înîniz, înî dîniz cuye, înî kulturiz cuye. Labelê mi va ya, Zazay Zerduşt ib, sifte kitabo ke verîn nusîyaw şima zon Avesta. Avesta inî kultur Zerdeştö ser giran o. Ama eya pê Zazay hema yo dîno newi dib, hema dîn kihon nîyeb, hanî tedî tirkî von yıpranmış nêbib. Hema tey çîyo ke cewab medir ci, o qidî yo dîn nîyeb. Ni semeda Îslamîyet watono kî hin bî hera, coğrafyay Erebon ra vîjey tiber, hêt Mezopotamya, hêt Îrana, hêt Afganîstana, hêt îşte tey ceyon Kurdîstan û Zazana. Waton amê inî zerron, se kerd, mesela waşt dîn her ca hakîm ib. Sebebo ku zon, dînayetî Zerduşt hema xurt ib, qayîm ib, xwu ser ib. Zazayê mesela ma vaj kî pîrkon ma yê cuwa ver ro ro ni dînayet qebul nikerd. Tey ceyon pê zuar ra bîyer qebulkerdiş diye pîyerdeyîş bî. Tey Zazay tabî kî aw çax asmîne bî, bî vîn, ija qebul kerd. Êgî mi weş mên, yesîr mên. Bî Ereb, bî sobna milet. Tabî kî o yona mesele tarîx û sobna meslegona. Ama ez ona hanî ma vaj wazena ona seri seri şuêr. Eya pê, şima zon wertê Asyad û Mezopotamyad miletak sifte dînayet qebul kerd, yin ra yo miletê Kurd a. Kird miletî ya. Heta watonik Tirk Asya ra yên, tor Îslamiyeta watonik perdeyîş ke nivindên. Aw çax seba ku yê ini welatî ca bigir, şima zon, Kirdon teklîf Erebon kerd, aw wext nizdê 30,000 esker daw, çî, paşt daw Erebon, se kir, Tirk, Îslamiyet daw Tirkon qebul kerdiş. 24 saet id meşhur o, yo vate est, von Tirkon 24 saet Îslamiyet qebul kerd. Tabî kî ina zûr a, raşt nîya. Tirkon sifte xeylek perdeyîş kerd. Onê neşkin şuêr serê. Yo meydono ke ma vaj hêt Îron ser, namê meydon mi not niguret. Uca de perdeyîş pênî waton kên vîn, Tirk cuwa pê Îslamiyet qebul kên. En zaf iz, ma vaj Kurd diz inî guret ca gên. Eya pê, şima zon wext Selçuk id Kurd hend îtîfaq çiyon çinêb, îtîfaq id hend quwet nîyêb. Zazê yona bine Selçuklî ma vaj etkîlîb, heta guerê tey tarîxçiyon. Aw çax Zazakî sarey, zon sarey bî. Guerê tey tarîxçiyon Zazay Dêlim ra amê, Firat û Dîcle havzasî. Guerê tey tarîxçiyon nîyê, Zazay esil xwu Mezopotamya re, esil xwu, yanî ina havzay Dîcle û Firat re. O wext tey eşîr şî Dêlim. Îtya ra şî îja yanî. Tîya ra şî îja, namê Dimlî û Dêlimî zî îja ra yeno aslında. Şî îja, îja ra amê. Welhasil, itya ini mi va ya, ini pêr tarîxçî yo, tarîxçî eşkenî guron zirar bikir, ama ini di heb dîyeyîş est. Hani dîyeyîş ma vajî, ma eşkên vaj, iki tane görüş, vîneyîş nîyoz. Estî, ona von, tarîxçî ser vindên dewam iz kên. La şima zon kî, eger ez xelet nêb, 1610 de ew ini tarîx id, ini cîwar id. Wextona Osmanlî, dewleta Osmanlî hin hêt ma vaj Ewropa d, e coğrafya ku tira bîya vila, hêt Saudî Arabîstan, Sûrîye, heta Misir, ca ca erd xwu kena vîn. Împarator wextona çinî bi cuyên cuwa ver, împaratorun pê çîya cuyên. Kom ca îşxal kerdên, kerdên xwu dest, ganîmet ardên, dewlet aw xwu de xwu rîye ra berdên. Ama wextona inî cewon krîz sîyasî û ekonomîk itya ra nat we dest kerd pê, Ewropîyan wirdi wirdi erd xwu tipya ra Osmanlî ra tipya guret. Erebon honc aw qede, Saudî Arabîstan ra bigîr, hetonê Sûrîya êr ma zon, Îraq ma êr zon, hetonê ma vaj Misir. Têna Osmanlî neşke erd Aryan ser, Aryan ser hakîm ib. Inîn ra serkêşî Îronî kên, Îron. Pers, Kird, Zazay. Itya neşkên hakîm ib. Ama Osmanlî se kên, o wexto kî hema Kird şar kuyon ib, koçber ib, nat weta gê itya gê îja yo welat yino, çî çin eb, sabî çin eb, ina koçerê kerdên. Zaten namê Kurmancî zî îja ra yen. Yanî ez mesela Îraq, Kurdistan Îraq id menda, hela ti vaj Kurmanc, ey xwu ra von Badînî, yanî yê qalê Kurmancî ra xuyî xwu, ama Kurmanc xeyîn. Yanî Kurmanc manê xwu aslında xeyîn a. Îja ra xuyî xwu yanî. Inî göçebe yanî Kurmanc xeynê zaf em neslê xwu zî kerda yanî sê zirac. Ama inîn se kerd, inîn tor Osmanlîya quwêt xwu keryo, te eşîron keryo. Paşta Osmanlîyon sifte Zazon Mervanî şikit, hernî yin quwet da Tirkon, Tirk ot Mervanî mon. O dim ra zî wirdi wirdi Îdrisê Bitlîs o, wexto ino wext krîz ekonomîk ra hin Osmanlî wazen ey kî erdêk vîn nikerd yanî. Kaybetmedi toprakları. Vîn nikerd, girêdeyî Kird, Ermenî, Zazay, Zazay zî mecbur girêdeyî pay. Yanî Zazay ma vaj sê begon, sê xwu ser, cuyeyîş xwu biromir, ma vaj bêg yin, yin temsîl bikir, zon yin ver bêr, kultur yin ver bêr. Aw qede wertê Osmanlîyon ca niguretên yanî. Zazay coğrafya xwu Zazana de, Zazaîstan id îtîfaq Osmanlîyo û Kurdon id zeliqnê kuyona, paşt kuyona. Zeliqnê paşt kuyona. Ini wext id Osmanlîyo û çîyon, Kurdon zaf Zazay zî qetil kerd. Yanî mesela qetlîamo en pîl, wextono Şêx Îdrîsê Bitlîs dest di madde anlaşma tor Osmanlîya non ri, sifte diyar dûmarê Bitlîs, ezaron Zazay îjeon çî kên. Şonên xwu ver hêt Zazana ya. Zaten o bölge zî nameyê Zazan o. Ona hêt Vartoya, hêt Çolîg ser, hêt Dêrsim ser, mumkin hêt Kêxî ser. Şonên xwu ver, cê yin kên teng. Îja ra kuên mon Zazon qelişnên. Zazay letîbeyîş yino sifte Şêx Îdrîsê Bitlîs o Yavuz Sultan Selim Anlaşmasıdır. Zazaların zaten İslam orduları, işte Osmanlı, Kürt işbirliği, aşiretlerin baskısıyla zaten bütün yamaç ne kadar zor alanlar varsa oralara sığınarak kendini savunmuş, ayakta kalma mücadelesini verirken, bir de Şeyh İdris Bitlisi ile Yavuz Sultan Selim'in anlaşması 600 yıllarında ne yapmışlar? 75.000 civarında Zaza'yı katletmişler. Varto tarafına, Bingöl tarafına geri kalanları böyle sıkıştırmışlar iyicene Zaza bölgelerinin o yoğun olduğu yerlere. Ama o arada tabii ki elde ettikleri askeri ve siyasi zaferler Osmanlı'ya bağlı olarak Zazalar arasına şey sokmuşlar. Peyderpey Diyaneti dayatmışlar. Zazalar bir taraftan ablukaya alınıp işte Kırmancı, ma Kırmancı, aslında Kırmancı bir şeydir. Dersim'de, Erzincan'da kullanılır. Bir kimlikten ziyade, bir siyasi kimlik, bir dil falandan ziyade bir kültürel inançtan gelir. Geri kalan Merkez Zaza ve Güney Zazaları kısmına Kürt Osmanlı işbirliğinden orada Zazaların arasına Şêx Bey'ini sokup yavaş yavaş Zazaları asimile ediyorlar. Şimdi Zazalar, Kürtler, Kürt siyasi hareketler özellikle, Zazalar Kürttür, Zazalar da Kürtçenin bir lehçesidir iddiaları siyasi olarak devam ediyor ya. Şimdi bu iddiaların aslı, astarı olmadığını tarih ve bu olaylar, tarihte yaşanan Zazalara yönelik bu bütün sıkıştırmalar o dönem bunu bize zaten gösteriyor. Şimdi o dönemden sonra mesela ben şeyi söyleyeyim. Yani ben Sarcanlıyım. Sarcan'da bir Sarcan 1940'lara kadar Dinayet yoktur yani. Mesela Sünnilik, Şafiilik yok. Ondan sonra bir Sarcanlı, hatta benim dayılarım, Sarcan'ın ilk alimi Mala Osman'dır. Ondan önce biri var ama ismini şu an hatırlamadım. O Palo beyleri götürüp eğitiyorlar yıllarca. Daha sonra Sarcan'a gönderiyor. Dinayet öyle geliyor. Sarcan'da ilk cami, şu an Sarcanlar var, beni izliyorlar. Not alsınlar. Yani yanlış değilsem ilk cami şu an bazen gösteride de gösterdiğim cami 1949'da yapılmış olması lazım. Ondan önceki bir cami daha var. Geçmişi 20 yılı bile geçmez. En fazla 30 yıl olsun. Derme çatma bir köy evinde yapılırdı cami. İşte gerek dini dersler olsun, gerek işte cuma ibadeti olsun, orada bir araya gelinirdi. Osmanlı, şey, Osman, mesela Sarcan'da 1942'den önceki bütün erkek isimleri de tek bir isim Ömer yok, Bekir yok, yoktur yani. Hasan vardır, Hüseyin vardır, Temo vardır, Kemo vardır. Kadınlarda halen de Arapça isim neredeyse yok. Kürtçe isim de yok. Mesela kadınlarda Bese vardır, Kume vardır, Bieze vardır. Ben bugün bir değerli bir hocaya, benimle tartışan, ismini vermek gerekirse, Bilal Zilan'la tartışmalarımız birkaç gündür sürüyor biliyorsunuz. Örnek verdim. Orada listede yayın, şey, paylaşmışım yorumda. Erkek isimleri genelde Zaza isimlerdir. Kadın isimleri genelde Zaza isimleridir. Yani Arapça isimler neredeyse bir iki tane ya var ya yok. Hasan'la Hüseyin, biliyorsun Kerbela'dan kaynaklı. Zazaların ayrıca bir şey vardır. Hasan Hüseyin Kerbela olayına ayrıca bir duyarlılıkları var. O isimler vardır. Kadın isimlerinde tek bir tane neredeyse Kürtçe isim yok. Hep Zazaca isimlerdir. Sarı'dır, Bese'dir, Bieze'dir, Neymadır, Derde'dir. Bizim bütün isimler halen öyle. Benim hatta teyzelerim ismi neredeyse bir tanesinde Arapça ya da Kürtçe isim yok. Halen de hepsi Zazaca isimlerdir. Şimdi biz bu gerçekleri araştırırken gece gündüz dil bilimci insanlar, tarihçiler, bağımsız tarihçiler, yani siyasi görüşlerin, devletin ya da işte örgütlerin yönlendirdiği tarihçiler değil, devletin ya da devletlerin yönlendirdiği bilim insanları değil, bilim kurumlarında yetişen, hele hele Avrupa gibi, Rusya gibi buralarda yetişen, özgürce yetişen bilim insanların bilimsel çalışmalarını veri alarak görüyoruz ki Zaza milleti ayrı bir millet, tarihi coğrafyası da ayrıdır ve dili de müstakildir. Zaza dilinin lehçeleri vardır. Güney lehçesi biliyorsunuz Siverek ve kısmen Diyarbakır. Merkez lehçesi Bingöl, Palo, Elazığ civarı. Kuzey lehçesi ise Erzincan, Dersim, Sivas. Zazalar zaten kendi aralarında üç tane lehçeleri var. Ve artı Zazalara, Zaza milletinden olan Goran, Hewraman, Taliş milletler var. Deylim sürecinde. O dönemlerde kalmışlar. Şimdi bu son 200 yılda Şeyh İdris-i Bitlis'ten daha doğrusu ele alıp gelirsek, bir Zazalara bir Kürtlük dayatması var. Yani İslam ideolojisinin dini şeyiyle birlikte bir de bir Kürtlük dayatması var. İşte ma Kirdî oradan geliyor. Mesela bizde bir imam Sarcan'da imamlık icazetini almak için geçmişte resmiyette bir şey yoktu. Gidip Diyanet'ten imamlık almıyordu. Gidip ya Muş'ta okurdu, ya Ağrı'da okurdu. Yani Kürt medreselerinde. Oradan oraya gidip geldikten sonra Kürtçe öğreniyorlardı. Daha önce Kürtçe bilmiyorlardı. Şimdi biz de kendimiz de öyle. Mesela biz Şakiro'yu, Ahmo'yu, Rasso'yu, Meley Cizîrî, yani Kürt sanatında ünlü olan bu büyük ozanları dinlememiş olsaydık, Erivan Radyosu'nu dinlememiş olsaydık, biz de mesela Kürtçeyi bilmezdik, anlamazdık. Önce bir müzikten başladık sempati duymaya. Sonra tabii ki şunu açık söyleyeyim, Aryan ırkları, dil grubu daha doğrusu, Afganlar, Persler, Kürtler, Talişler, Hewramanlar, Goranlar, Soranlar, Kurmancılar, Zazalar bu dil kökünden geliyor. Buradan geldikleri için örf adetleri iç içe geçmişleri dönemlerde var. İşte Med'de var, Sasani'de var, işte Mervani'de var, iç içe geçmişleri var. Tabii ki dil etkileşimi olmuş, kültür etkileşimi olmuştur. Bunlar tabidir. Bütün Avrupa'da da öyledir. Mesela Germiyan dil grubunda İngilizler Germiyan'dır. Hollandalılar Germiyan'dır. Avusturya, Almanlarla aynı dili konuşuyor, ayrı bir devlettir. Kimse demez ki ben Deutsch, ich bin Deutsch, Germiyan falan. Yani mesela Plattdeutsch var, Hoch Almancası var. Aslında bakarsan ne yapmışlar? İşte eyalet sistemleri içinde bir dil yaratma, orta bir dil yaratmaya çalışmışlar. Ama halen kendi özgünlüklerini koruyorlar. Ama onlar bir millet. Bizim kuzey Zazaları, güney ve merkez Zazaları gibi bir millet. Ama Zazalar dil bilimi ve tarih, bağımsız tarih araştırmacıları hepsinin ortak fikri Zazaların Kürt olmadığını söylediğimizde sonra da Kürtleşen insanlarımız tepki gösteriyor. İşte Zazalar bir devlet projesidir. Ya kardeşim, bu devlet projesi, biz devletin neresinde yer alıyorsunuz? Hani biz proje, biz Zazalar dilimizi, kimliğimizi, müstakilliğimizi savunduğumuz zaman proje oluyoruz da siz dilinizi, kültürünüzü, tarihinize sahip çıktığınız zaman, mücadele ettiğiniz zaman meşru oluyorsunuz, öyle mi? Ne kadar saçma. Yani bunu dozunu artırarak devam ettirenler tabii ki belli merkezler yönlendiriyor ama şunu açık söyleyeyim, üzülerek söylüyorum, yakından bildiğim, tanıdığım birçok insan var. Yani gerçekten sırf bazı Avrupa'da olsun, Türkiye'de olsun, sırf bazı yürüyüşlere katılıp da Kürtçü olmuş. Sırf bizimkilerin emeği geçmişte Kürtçülük yapıyordu. Bizim gibi yıllarca, günlerce, saatlerce mücadelemizin neticesinde kendine Kürt demiştir. Halen birçoğu demiyor. Halen de birçoğu diyor. Mesela Sarcan'da Kürtleşen bazı ideolojik olarak Kürtleşen bazı Kürtler var, azınlıktadır. Sarcan'ın diğer yarısını hiçbiri kendini Türk görmez ama hepsi de kendini Zaza görüyor. Niye bunu söylediğimizde zorunuza gidiyor? Bu genel Zaza coğrafyası öyle. Ben son 5 yıldır Zaza hareketinden ilgilendim, direkt ilgilendiğim için, içinde olduğum için. Ben Zaza coğrafyasını gezdim. Dersim bir kısmı, Dersim'in komplesi daha doğrusu dışa karşı biz Zazayız diyor. Ama kendi içlerinde ma Kirmancî diyorlar. Îtîqatê ma Kirmancî yo. Bunu Kürtçü siyasi, işte bak bunlar kendine Kırmanc diyor. Halbuki onların anladıkları Kırmancı demiyorlar. Bir itikat olarak, bir inanç şeyi olarak kendini ifade ederler. Ama dışa karşı her Dersimli kendine biz Zazayız diyor. Zaten Kırmanc dese kimse tanımaz. Yani dolayısıyla Zazaları evet bir projedir. Ne projesidir? Ulusal projedir. Tıpkı diğer uluslar gibi. Zaza hareketi bir projedir, doğru. Özgürlük projesidir. Zaza hareketi bir projedir, doğru. Ama egemenlerin, sömürgecilerin, işbirlikçilerin asla projesi değildir. Zaza hareketi bir projedir, doğru. İnkarcı Kürt siyasetinin de projesi değildir. Şimdi biz bunu dile getirdiğimizde bazı duygusal, sonraca işte dedemden, babamdan duymuşum ma Kirdî. Lo kardeşim, sen deden, dedesi, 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 hiçbirisi ne tarihçi, ne dil bilimcisi, ne coğrafyacı, ne de yurtsever yani. Klasik anlamda yurtseverdir. Nasıldır? Kendi köyü sınırını korumak kadar yurtseverdir. Şimdi ben Sarcan'da büyüdüm. Biz 9-10 tane köyle kavgalıydık. Yani Sarıcan'ın bir sınırı Bingöl'ün en tepesinde, diğer sınırı Karakuçan'ın içine kadardır. Sarıcan güçlü, bölgede kendini savunabilen bir köydü. Kardeşim, sizin yurtseverliğiniz köy sınırları içindedir. Yani bu yurtseverlikle ma Kirdî demek ne, değil demek ne? Şimdi mesela bir örnek vereyim, somut bir örnek vereyim. Şimdi birçoğumuz ekonomik nedenlerden dolayı Avrupa'ya gitti zamanında. O birçoğu orada Kürtleşti. Yani ma Kirdî diyorlar ya. Yani Kürt hareketi, artık Kürt hareketi diyorum bak, halkını söylemiyoruz biz. Öyle bir abarttı ki Zaza düşmanlığı, Zaza karşıtlığı, faşizan yaklaşımlarını öyle bir abarttı ki artık kendi militanları, kendi sempatizanları Zazaca dergi çıkartsalar bile şüpheyle bakıyorlar. Bu nereden çıktı? Mesela ben bunu yaşadım. Maz Est diye bir dergi çalışmamız oldu. O zaman en çok tepki aldığımız Kürtçü Zazalardan aldık. Bizi hainlikle suçladılar. Hainlikle suçladılar. Yani hem de tanıyanlar, tanıyanlar bunu yaptı. Kim yönlendiriyordu? Belli merkezler yönlendiriyordu. Çünkü Zaza kelimesine, Zaza milletine karşı tarihten bu yana bir ön yargısı vardır Kürt siyasetinin. Nasıl ki diğer milletler, Araplar, Araplar da çok faşist biliyorsunuz. Dünyanın, hatta dünya faşizmi Araplardan öğrendi bana göre. Nasıl ki yayılmacılık peşindeyse, Turancılık, işte Osmanlı ne kadar işte bütün böyle gücü eline alan yayılmak ister. Sasaniler de ta dedim ya Çin sınırına kadar gitmişti. Med İmparatorluğu keza öyle. Ama onlar bir ırktan değildi. Bazılarının abarttığı gibi, bazı tarihçilerin kendilerine mal ettiği gibi herhangi bir ırka, bir gruba ait değildi zaten. Zaten öyle demeleri de mümkün değil. Ama nedir? Mesela her imparatorlukta bazı kimlikler, bazı milletler ağırlığı olmuştu. Med İmparatorluk'ta Kürtlerin ağırlığı olduğu gibi. İşte Mervani Devleti'nde önce Kürt Zaza, daha sonra orada Zazalara ihanet edildi. Türk Selçuklularla, yanlış değilsem yapılan işbirliği. İlk kırılma zaten oradan geldi. İkinci kırılma Şeyh İdris-i Bitlis'in, Yavuz Sultan Selim'in yaptığı anlaşmadan geldi. Zazalarla, iyi komşuluk Kürtlerle. Buralardan başlar. Şimdi Zaza hareketi tabii ki artık ok yaydan çıkmış. Yani ma vatên, Zazakî ma vatên, ya hin miyês kuare ra vijê. Tên tipya neşkên kuare kir. Yanî mîyes hin kuare ra vijyê. Mîyes şima zon, mîyes hingivîn, hêmîn tira virazên da. Nişên tey darona, kuên kurnê daron, îjad ca xwu r vînên. Şên kue ra gêrên nat weta çîçegon on, en çî pak on, îja kên hêmîn. Yanî tek heywono go heşê şima gî yi wêren, heywon mîyes, mîyesê hêmîn a. Hin mîyes çî ra vijyê, kuare ra vijyê. Ok yaydan çıkmış arkadaşım. Sen artık ma şima Kirmancî, ma Kirdî, ma Dimilî, bunları çoğaltmanın bir anlamı var mı? Bugün bir tane Zaza, saygı da duyuyorum. Bilal Zilan diyor ki, bir yoruma karşı ben diyorum ki ya işte Kürdi dilleri diye bir şey falan bilimsel şey yoktur. Yani öyle siyasi olarak söyleniyor. Varsa da benim haberim yok. Birisi yazsın diyorum. Çağrı da yapıyorum. Bilal Zilan yazmış ki, hoca, işte falan tarihte belgesini de paylaşmış yorumda. Kanada bilmem ne üniversitesi Kürdi dilleri kabul etmiş. Kanada bir avuç küçük devlettir yani. İngilizlerin uydusu bir devlet. Yapmış, neyle yapmış? Zaza'dan izin almış mı? Zazacayı, Dimiliyi, Kırdiyi. Zazalar için bir sürü isim yazıyorlar. Sırf Zazacayı gölgelemek için parantez içine alıyorlar hep Zazacayı. Zaza ismini, Zazacayı parantez içine alıyorlar. Onu da artık herhalde kendileri kendilerine inanmıyor ya. İşte belli olsun ki biz hangi dili bahsediyoruz diye her yerde son yıllarda özellikle Zazacayı parantez içine alıyorlar. Kirdi, Kirmanckî, Dimlî diye devam ediyorlar. Ya arkadaşım, bir kere Kürt hareketine Zazaların bazı bölgelerde son 200 yıldan bu yana verdikleri destek tamamıyla duygusal ve coğrafi duygusallığı vardır. Mesela zaman zaman Kürt aşiretleri Osmanlılarla ittifaklarında sorun yaşadıklarında aslında kendi aşiretini, bölgesini yönetme arzusu. Bir Kürtçülük yok orada ha. Ama Kürt milliyetçileri ne yapıyor? Bütün o aşiret isyanlarını Kürt isyanları olarak yazıyorlar. Sözde tarih yazıyorlar. Şeyh Said isyanında olduğu gibi, Seyid Rıza isyanında olduğu gibi hepsini Kürtlere mal ediyorlar. Bunlar hepsi Kürt isyanları. Kürt isyanı bir tane var, Ağrı isyanıdır. Ağrı isyanıdır. Kaldı ki Şeyh Said isyanında Kürtler yer almamıştır, karşı çıkmıştır. Şeyh Said Diyarbakır'a idama, idam sehpasına arkadaşlarla getirildiğinde süvari birliklerle o dönem Diyarbakır merkez, Urfa'dan, buradan oradan insanlar yürüyüp geliyor. Diyarbakır'a devletimize karşıyan bu şeyhi bilmem neyi, bu teröristi idam edin, idam, idam diye slogan atıyorlar. Şeyh Said'i iki kere Diyarbakır surlarında geri püskürten Kürt güçleriydi. Nasıl oluyor Kürt hareketi? Şeyh Said bir, evet, o da dedim ya, o dini süreçler içinde dindar bir alim, aydın bir insan. Cumhuriyeti içselleştirmedi. Buna karşı ne yapılır? İstişareler yaptı. Zazalarla yaptı. Şeyh Said isyanında bana birisi anlatsın kaç tane Kürt aşireti yer almıştır. Bana biri söylesin, çıksın söylesin, ha burada kamera gönderebilirsiniz. Belki ben bu konuda yetersizim. Bana biri söylesin, çıksın söylesin diye. Hele di Şeyh Said isyanında kaç tane Kürt beyi, aşireti, güçlü aşireti yer almış, destek vermiş? Yoktur. Karşı çıkmıştır. Şeyh Said'le birlikte idama giden sayının %95'i Zaza'dır. O %5'i varsa birileri burada yorumda yazabilir. Onlar da Şeyh Said'le akraba bağı, aile bağları var. Ya kayınpederidir, ya kayınıdır. Öyledir yani. Başka var mı kimse? Yok. Hani Kürt isyanıydı? Değil kardeşim. Seyid Rıza. Seyid Rıza Ruslara karşı Erzincan cephesinde ülke mücadelesini verirken ne Zaza'nın ne Kürdistan mücadelesini verdiği falan yok. Kendi aşireti, kendi bölgesini, sözü geçtiği yeri bir aşiret reisi olarak, bir ileri gelen olarak yönetmek istiyor. Daha özgür olmasını istiyordu. Ve hatta niye idam edildiğini kendisi de anlamıyordu. O noktada bir isyan mı var? Yok. Sadece ulus devlet, sömürgeci devlet, ben açık söylerim. Sömürgeci devlet buralara daha rahat yerleşmek için bu tür isyanları kendileri planlar. Yani bir yere iyicene askeriyle, eğitimiyle, karakoluyla, polisiyle yerleşmek için önceden hazırlanan bir proje dahilinde o bölgede sevilen aşiret, reis, her kimse onu çıbanbaşı gösterip oraya bir hareket düzenlemek istenir. Ve bu stratejik bir hareketti. Şeyh Said de yine bu noktada oyuna getirildi. Şeyh Said ne diyor? Biz arkadaşlarımızla mahkemede verdiği ifade tutanakları var. Biz arkadaşlarımızla istişare ediyoruz. Daha Ankara hükümetine mektup yazacaktık. İşte kılık kıyafet devrimi, bazı şeyler bizim örf ve adet ve coğrafyamıza, dini duygularımıza, inançlarımıza aykırıdır diye bir düzeltme yapılmasını isterdik. Ama ne oluyor? Yine oyun var. Yine o dönem kaçak olan birileri kaçırıyor, işbirliği yapıyorlar. Götürüyorlar Şeyh Said'in misafir olduğu bölgeye götürüyorlar. O da gidip Şeyh Said'e sığınıyor. Orada illeyin bize verirsin, o da bize sığınanı vermeyiz. Orada patlak verdiriliyor yani. Yani hazırlıksız yakalama derler ya. Eğer ki varsa bir isyan, onu da böyle önceden sızmalarla patlatılıyor. Yani Şeyh Said isyanı, Seyyid Reza isyanı Kürt isyanı değil. Not. Ağrı isyanı dışında, ki Ağrı isyanı devletle kuruldu. Biliyorsun şu anki Kürtlerin kullandığı bayrağın ilk örneği oradan çıktı. Diğer bütün isyanlar kesinlikle hepsi aşiret iktidar savaşıdır. Osmanlı'ya naz etmek, belki biraz daha yetki artırmak, biraz daha şey yapmak diye. Hiçbiri Kürdistan kurayım diye değil. Zaten Ahmed-i Xanî ne diyorlar? Me jî hebûyeke rêberek, yani bizim de bir önderimiz olsaydı, bizi bir araya getirip biz devlet kursaydık. Mesela bu Kürtçü Zazalar ve yönlendiren akıl aslında diyeyim. Hiç akıllarına geliyor mu ne kadar asimilasyona uğradıklarını? Bugün yine burada katılsın, dinliyorsa Bilal Hoca şey yapalım, bilir. Söz hakkını kullanabilir. Bana diyor ki Hawramanlar ta yazıtlarında geçmişte kendilerine Kürt demiş. Olabilir. Egemenlik ağırlıkta kimdeyse zaman süreç içinde insanlar kendini öyle ifade etmiştir. Şimdi benim örnekte verdiğim gibi insanlar Sarcan'dan, Bingöl'den, Palo'dan, Elazığ'dan, buradan oradan ekonomik nedenle Almanya'ya giderlerken, Fransa'ya giderlerken iltica yapmak durumdaydı. Orada kalmak için de gidip yabancı poliste dilekçe verirlerken kendini Kürt yazardı. Kürt ne olduğunu bilmezdi. Dışarı çıktığında ben ona Kürtçülük yaptığımızda ya ma xo r ümmetî, işte ma tornê Osmanlıyê, Kirdê çiyo falan fıstık. Ona qeyde bi yani. Böyle değil. Gerçek bu. Yani Kürtçülük bir siyasi üst kimlik olarak bir ulusal proje kimliğidir. Ben bir şey demiyorum. Yani o Kürtlerin doğal hakkıdır. Ama Zazaları buraya getirmek, getirip de Zaza, hele hele Zazacayı. Ha mesela şunu söyleyeyim. Ben Kürt hareketi içinde yıllarca kaldım. Hem de şeyinde kaldım. Yani merkezi yerlerinde kaldım. Zazaca, geçen programda söyledim. Zazaca konuştuğum için iki kere ceza yedim. Ve o cezanın yanlışının farkındalardı ya. İşte Zazaca aslında kök bir dildir de, Kürtçenin kök dilidir de. Ele kardeşim, madem ki kök diliz, o zaman kök bizsek siz de dal, dal olun, lehçe siz olun. Var mı öyle bir Hem kök iz, hem kök dili iz, hem lehçe iz. Allah Allah. O zaman üst başlıkta şey olsun, Zazaistan olsun bölgenin ismi, coğrafyanın, Kürdistan diyorlar ya. Ana dil de üst başlıkta Zaza olsun. Var mısınız buna? Ya normal hayatta apolitik hangi Kürt'le sohbet ediyorsun? Komşunla hangisi? Sen nerelisin sorduğunda Elazığlıyım. Hemen ilk söylediği şey, hûn Zaza ne? Şima Zaza yê? Yok, yan Kurd in. Kürt ha. Sen diyorsun ben Zazayım. Bitiyor. Yani Kürt zaten seni ayrı bir şey görüyor. Ayrı bir millet olarak görüyor. Kürt halkı görüyor zaten bunu. Ama Kürt siyasi hareketleri ve onların destirmaları özellikle Zaza hareketini şucu bucu göstermeye çalışım 40 yıldır çalışıyorlar ve son 5-6 yıldır ben bunu hatta Zaza müstakil fikrine daha ikna olmadığım dönemlerde bile dedim ya, Maz Est dergisinde çıktığı ilk sayıda en çok Kürtçü kesim yönlendiren bazı Zazacı, Zazacı demeyelim, Zaza kökenli insanların hışmına uğradık biz. Şimdi bir millet kendi diliyle anlaşılır. Herkes bunu söyler. Ben de bunu söylerim. Şu an ben Türkçe konuşuyorum. Beni izleyen herkes, tanımayanlar benim bir Türk olarak odur bir şeyler söylediğimi anlıyorsa zaten anlıyordur. Anlamıyorsa bu odur Türkçe konuşuyor der. Beni Türk bilir. Ama ben Zazaca konuştuğum zaman beni Zaza bilir. Dolayısıyla insanın ana dili neyse kimliği de odur. Bizim ana dilimiz Zazaca, kimliğimiz de Zazadır. Dünya bunu böyle biliyor. Ya çok ayıp değil mi ya? Çok yazık değil mi? İnsan bu kadar egemenine benzer. Daha düne kadar Kertkürt'ten Kürt çıkmıştır. Kar dağ başlarında. Yağan kar ilkbaharda, hatta İsveç'te bir yapılan bir Kürt konferansında Kürt bilim insanları da çağrılıyor. Önce devlet göndermeyelim kimseye diyorlar. Sonra da bakıyorlar çok devletler burada katılıyor. İşte coğrafyacılar, tarihçiler falan katılıp söz söyleyecekler. En azından biz gidip orada Kürt temsilcilerini de çürütelim diye heyet gönderiyorlar. Türk heyeti orada Kürtleri inkar etmek için ne diyor? Efendim diyor, Sayın Meclis, değerli konuklar diye başlar, ne diyor? Bizim diyor, Türkiye'mizin diyor, çok diyor yüksek yüksek dağları var diyor. Özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgemizde. Metrelerce kışın çetin geçer, kar yağar diyor. İlkbaharda diyor, karın yumuşamasıyla diyor, insanlar diyor kar üzerinde yürüdüğü zaman diyor, kar diyor kert kürt sesleri çıkarıyor. Hakikaten kar kert kürt sesleri çıkarıyor. Diyor Kürtçülük oradan geldi diyor. Kürt diye bir millet yoktur diyor. Hepimiz Türk'üz diyor. Türkiye'de sadece Türkler yaşar diyor. Onlar dağ Türkleridir diyor. Kendilerini öyle ifade ediyor. Kürt diye bir şey yok. Orada ölümsüz Ciğerxwîn cevap veriyor. Evet diyor, sayın diyor Türk heyetinin diyor iddia ettiği gibi diyor, iddialarını cevap vermek istiyorum diyor. Ama diyor bizim coğrafyamız diyor Kürdistan diyor dağlı, ovalı bir memlekettir diyor. Kar çok yağar evet ama diyor yokuşlar da çok çetindir diyor. Biz orada hayvancılık yaparız diyor. Eşeğe, katıra diyor, ata yük yükleriz diyor. Her yokuşa girdiğimizde diyor eşek ya da katır ya da diğer hayvan diyor zırt zırt diye diyor, tırk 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 diye diyor ses çıkarır, usurur, affedersiniz. Diyor Türk de oradan çıkmış dersem diyor, doğru olur mu? Yani bu kadar mı diyor? Yani onun inkarcı devletin inkarcı yaklaşımını orada farklı bir şekilde o Türk heyetini çürütmek için böyle bir örnekle karşılık veriyor. Şimdi Kürt siyasi hareketi temsilcileri kendi destirmalarıyla şimdi Zazalara böyle şeyle yakıştırmaya çalışıyorlar. Efendim, ma Kirdî, Zazê Kirdî, Zazê Dimlîyî, Zazê Kirmancî. parantez içinde de Zaza. Çünkü demeseler kimse anlamaz ne demek istediklerini. Biliyorlar, farkındalar bir şey inkar ettiklerine dair. Orada parantez içinde Zazacayı alıyorlar. Şimdi Zaza hareketi tabii ki Ebu Bekir'den tut, Gaxan Çardan başlayan bir süreç. Modern Zaza hareketi. İşte şu an beni izleyenler arasında Zaza Press var. ZTV Haber Zazaistan vardır. O Zazakistan diyor. Desen denilir. Mahmut Çağdaş Beyodur izliyor. Bunların hepsinin emeği var. İşte büyük bir emek sonucu Zaza hareketi parça parça gelmiş bir yerlere kadar. O ilk günden Ebu Bekir'e yaklaşımlar, işte Sayın Çağdaş'a yaklaşımlar, Zaza Press'e yaklaşımlar, Koyo Berz'e yaklaşımlar, hatta tehditler, dövmeler, öldürmeler. Tabii ki biz o süreci sonra da öğreniyoruz. Yaşamadık. 40 yıllık bir emek var. Parça pürçük de olsa, burada orada çok parçalı da dursa bir Zaza hareketi var. Bu Zaza hareketi bir bütündür. Bunu Zazalar, Zaza aydını, Zaza siyaseti kendi arasında egoizm mi diyelim, bencillik mi diyelim, adına ne derseniz deyin, bir türlü bir araya gelip birlikte çalışma yöntemlerini, yol ve yöntemini becermemeleri, becerseler bile de birlikte yürümemelerinin bu saldırılara fırsat veriyor. Ben geçenlerde mesela, madem ki ben Zazayım, dili müstakil, bir kısım Zaza kendini Türkiyeli görüyor. Devlet istemezuk, bölgesel özerklik istemezuk, ana dilim işte anayasal güvencesi olsun. Ezberlemiş bir şey söylüyor. Ana dilinin ezber anayasal güvencesi olması için sen önce güç olman lazım. Güç. Sen önce güç olmasın. Demokratik yollarla mücadele ederek güç olman lazım. Biz işte TRT Zaza isteriz. Tamam, bütün Zazalar bunu ister. Hak da eder. Bu ülkenin vatandaşıyız. Bu ülkede askerlik yapıyoruz, polisiz, kaymakamız, savcıyız vesaire. Bütün iş kollarında emeğimiz var. Ve vergi ödüyoruz. TRT Kurdî gibi TRT Zazakî'nin olması şart. Ama bunun da olabilmesi için senin yine örgütlü gücünü, kendini bir yerlere getirmen lazım. Öyle her dernek, yeni kurulan derneğin başkanının da yazacağı bir dilekçeyle Cumhurbaşkanı'nın "Evet olur, alın gidin işte kadroyu da biz yetiştirelim. Gitsinler orada Zazaca konuşsunlar, şarkı söylesinler, halay mı çekersiniz, kartal mı oynarsınız, ne oynarsınız oynayın" demez yani. Böyle bir şey yok. Geçen programda da söyledim. 1995'te içinde yedi kişinin içinde yer aldığım Med TV'nin ilk kuruluşunda Uydu üzerinde Kürtler o kuruma sahip olmamış olsalardı ve daha sonra güneyde çıkan fırsatta Güney Kürdistan özerkliğini kazanmamış olsaydı, yüzlerce Kürt kanalı olmamış olsaydı, bu kadar mücadele olmamış olsaydı, TRT Kurdî diye bir şey Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlere vermezdi ya. Dolayısıyla önce mücadele, güç birliği, önce Zaza Zaza'yı sevecek. Bakınız mesela sosyal medyada özelime yazıp tehdit edenler, sosyal medyada biz tarihçi değiliz. Ya siyaset bilimcisi de değiliz. Siyaset bilimcisi olmaya gerek de yok siyaset yapmak için. Dedim ya, siyaset okullarda da öğrenilmez, öğrenilmiyor. Siyaset bir halk bilimidir. Halkın içinde öğrenilir. Halkın seviyesine inen, halkın sofrasına oturan, halkın çayını içen, yemeğini yiyen, halkın maddi manevi imkanlarından onun için bir şeyler bir araya getirebilen insanların öğreneceği siyaset bu alanlarda öğrenilir. Şimdi biz de kendimize göre siyaset yapıyoruz. Parça parça durmamıza rağmen her birimiz bir yerde bazı doğruları, doğru bulduğumuz şeyleri en azından tartışma konusu yapıyoruz. Benim son yıllarda hep hayalim olan gerçekten Zaza coğrafyasına, Zaza milletin rahat kabul edeceği bir bayrağın olması. Son aylarda biraz da böyle hani bazen bazı şeyler engel oluyor. Ne oluyor? Siyasette yer alıyorsun, şimdi erteliyorsun. Bazıları diyor ki bayrağa gerek yok, filamaya gerek yok. Biz bilmem bayrağı aslında önemsemiyoruz, diğerlerine benzemiyoruz falan, böyle teoriler yapıyorlar kendilerini kandıranlar. Erteliyorlar senin kendi yapmak istediğin işlerin, doğru bulduğun işler, olması gereken işleri erteletiyorlar sana. Şimdi biraz daha bağımsızım ama halkıma bağlıyım. O yüzden gece gündüz onu yaşıyorum, içselleştiriyorum. Bir bayrak çalışmamız oldu. Şu an beni izleyen Sayın Zazaperest, bir aydınımız ve ömrü Zaza davasına geçmiş. Kendisine de danıştım. Şu an Yılmaz Karat Hoca odur, izliyor. Kendisiyle de danıştım. Ve izleyenler açısından söylüyorum. Mesela Fatma Dalgıç arkadaş, o da izliyor. Yani benim bu konuda görüşünü almadığım aydınımız neredeyse yok. Sıradan insana kadar. Ben önce kendim kafamda tasarladığım, olmasını istediğim bir bayrak şeklini paylaştım ki tartışma açtırayım, doğrusunu bulalım diye. Ne yaptım? Bir güneş koydum içine, kadınların rengi olsun diye lila rengi koymuştum. Üç yıldız, üç lehçe Zazacayı temsil eder diye üç yıldız koymuştum. Bu da bir mantık olabilir ama doğru olmadığı ortaya çıktı. Neticede İrani halkların kullandığı üç ana renk, kırmızı, emek, özgürlük, aşk, ateş, hepsini temsil eden kırmızı renk vazgeçilmez renklerimizden biriymiş. Ki zaten biliyorduk, o kaldı. Beyaz, barış ve temizliği simgeleyen, tıpkı Zaza coğrafyası gibi, tıpkı Dicle, Fırat, Munzur suyu gibi tertemiz olan beyaz, İrani halk gruplarında hepsinde vardır neredeyse. Kürt bayrağında da var, İran bayrağında da var, birçok bayrakta da var. Beyaz. Ondan sonra yeşil, bereket, barış, varlık, işte maddi manevi ne varsa yeşil. Ama bunun bir de Zaza şeyi olması lazım. Zaza damgası, deyim yerindeyse, olması lazım. İşte mesela Yılmaz Kanat hocam özellikle önerdi. Mehmet Ali Şenal hocam önerdi. Bu dört renk, yani yapraklarla birlikte bu dört renk Zaza bayrağını temsil eder. Zazalar bunu çok uzun sürmeden bunu içselleştirir, sahip çıkar. Yani böyle görüşler aldık. Öyle bir bayrak hazırladık. Şimdi o çift yaprak aynı zamanda bir kısım tarihçilerin görüşüne göre Zazalar Deylem'den gelmiş ya. Dolayısıyla daha sonra da işte Dicle Fırat Havzası'nda kendine yurt edinmiş. O çift yaprak o oraya işarettir. Diğer renklerini ben söyledim. Şimdi bu bayrağı yaptıktan sonra özelime hakaretler, özelime seni öldüreceğiz. Sen kimsin? Bayrağımız birdir, bellidir. Ya kardeşim, senin bayrağın hangisi birdir, bellidir ya? Ya Allah bir aşkına, bu diyenler de Kürtçü Zazalardır. Kardeşim, senin bayrağın bir tane Ağrı isyanı ve orada kısa bir süre kurulan devletin bayrağıdır. Onu Mahabad Kürt Cumhuriyeti 1946'da kabul etti. Hafif bir değişiklik yaparak. Ondan sonra Mahabad Kürt Cumhuriyeti yıkıldıktan sonra Irak Kürdistanı peşmergeleri, İran Kürdistanı peşmergeleri bu bayrağa sahip çıktı, taşıdılar. En son Saddam'ın yaşadığı çıkmazı, uluslararası güçlerin de Orta Doğu'daki çıkarları uyuştu. 30 yıldır Güney Kürdistan özgürlüğü vardı biliyorsunuz. Kürt parlamentosu, Federal Kürt parlamentosu bu bayrağı resmi olarak da kabul etti. Biraz daha değişiklik katarak. Şimdi dünyada bir Kürt bayrağı, böyle bir bayrak var. Bunu Kuzeyli Kürtlerin neredeyse %99'u kabul etmiyor. Niye? İdeolojik yaklaşımlardan dolayı. Diğer Kuzeyli Kürt hareketinin her birinin ayrı bir bayrağı vardır. Şimdi hangisi sizin bayrağınız? Bir hikaye uydurmuşlar. Med İmparatorluğu, Dahak'a karşı verdiğimiz mücadelede kurulan Med İmparatorluğu'nda halk sokağa çıktı, halay çekti, kesko soro zer salladı. Esas bayrağımız odur diyen bir inatçı yaklaşım var. Oysa ki uluslar bayrağı ulusal süreçlerde belli olur. O da Ağrı isyanı, şu anki Güney Kürdistan'ın kullandığı bayraktır kardeşim. Hangi sizin bayrağınız? Sizin bayrağınız binlercesidir. Bize hakaret ediyorlar. Hatta ismi vermeyeyim yani. Üzüldüğüm için söylüyorum. Birlikte dergi çıkardığımız bir arkadaş siyaset mi yapıyor, dergi mi çıkartıyor, edebiyat mı yapıyor anlaşılmış değil. Siyaset, bakıyor siyaset yapıyor. Kürt siyasetinin hiçbirinin bundan haberi yok. Ben çok iyi biliyorum. Bir şey de saymazlar. Orada gidiyor Zaza insanıyla tartışıyor. Açık söyleyeyim, tartışıyor. Çünkü Zazalarda da Zaza kılıfına girip de Zaza olmadığı halde Zazacılık yapanlar var. Bu, işte bunlar oyundur. Bunun bazen bu Kürt bunu yapar. Yani örgütlenmiş bir Kürt siyasi hareketinin adamı yapar, onu yaptırır. Bazen işte görünmeyen güçler bunu yapar. Gidiyor onlarla dalaşıyor. Bazen de işte apolitik, kendi Zaza görüyor ama adam MHP'lidir. Aslında öyle Zaza, Zaza olabilir. Şey değil yani, böyle ideolojik olarak Zaza değil. Tarihini, kültürünü sahip çıkıyor, yazıyor, işte çözüyor, sahip çıkıyor falan diyen kesimler değil. Onlarla tartışıyor. Ondan sonra bana küfür ettiler diye bir şeyler paylaşıyor. Derginin propagandasını yapıyor. Derginin propagandası öyle mi yapar kardeşim? Dergi önce bir standartı olur. Önce o standart Zazalar tarafından kabul edilir. Dergi siyasi dergi değilse siyaset yapmaz, siyaset yazmaz. Bu dergide daha önce ben de yazdım. Siyaset yoktu içinde. Halen de son sayılar elime geçmedi. Sanırım siyaset yok. Ama bu dergiyi propaganda yapmak için, reklam yapmak için Zazalara küfür ettirilen videolar paylaşılıyor ya. Alıp kopyala yapıştır, yok Hewramanlar Mazes'e sahip çıktı. Yok bilmem kimler Mazes'e sahip çıktı. Bu arkadaş almış bir yazı paylaşıyor. Paçarava diyor, paçara. Zaza bayrağına. Paçarava diyor. Egemen inkarcı sistemin diğer halkların bayraklarına paçara dediği gibi bir üslup kullanıyor. Bu üslupta özgürlük çıkar mı? Bu anlayışta özgürlük çıkar mı? Bu anlayışta Zaza müstakil diline, edebiyatına bir katkı çıkar mı? Oysa ki dergi çıkartan bir kurum, bir kişi ya da bir grup temel kaygısı ne olması gerekiyor? Çıkardığım dergi bütün Zaza entelektüelleri, aydınları, görüşü, siyasi, dünya, ideolojik görüşü ne olursa olsun tarafında okunması için çaba içinde olması lazım, değil mi? Birisi video çekip de orada Zazalara küfürü, bunlara ders verelim, onların videolarını paylaşmak değildi, değil mi? Olmaması lazım, değil mi? Mantıksız bu. Bu bir siyasi hareketin iddia ettiğinize göre dergisi değil. Bir grubun, biliyorum ki çok iyi niyetli, hatta büyük emekler de veren bir grubun Zaza duyarlılığı, kendi dil duyarlılığı da diyelim öyle. Bizim de başında içinde olduğumuz öyle bir niyetten ortaya çıkıldı. Birilerin vitrine oynaması için, birilerin başkalarını görev vermediği halde onların görevlisi gibi bunu onu tehdit etmesi için, bunu onun başını ezelim, keselim demesi için yola çıkılmadı yani. Kusura bakma. Buyur deza, ti xêr amê. Merheba, şun şima pîyerin xêr. Sinîn? İyiyim, sağ ol. Görüyorsun, doluyum işte. Çalışıyorum. Bak, daha eve gitmedim. Dedim, cumartesi programlar yapıyordum. Ben daha önceki iş yerimi kaybettim yine. Burada biraz geç kapanıyor. Geç saatlerde yayın yapıyorum. Sen şimdi, seni dinlen, ti xêr amê, ama ben bu arada yorumlara bakayım. Hem bir fırsat oldu. İyi ki geldin. Bir yudum su içeyim. Sen, biraz ben seni dinliyorum, ben yorumları okuyabilirsem, yani görebilirsem, okumak zor olur da ki en azından kendim okuyayım, ekrana olmasa da. Şunu şima pîyerin xêr ib. Hepinize hayırlı akşamlar. Şimdi seni biraz tabii gergin görüyorum, haklısın da. 20 dakikadır konuşuyorsun. Haklı konulara değiniyorsun kendine göre. İnanın Kürtlere ve Türklere hiçbir laf deme hakkımız yok. Bu bizi reddedenler, kabul etmeyenlerin %99'u Zazadır. Orada kekê Zaza Press bir yazı yazdı galiba, sen görmedin. Dedi ki, bu konuları tartışmayalım. Biz bunları, yani 20 yıl önce biz bunları tartıştık, karara bağladık. Öyle diye bir söz yazdı orada. Ben de o esnada bir yorum yazıyordum. Ben yazdıktan sonra onun yorumunu gördüm. Yani ben de tam onun tersini söyledim. Dedim, tartışmalıyız. Tartışmadan kaçanlar kaybeder. Maalesef Zazalar tartışmıyor. Yani bilerek sabote ediliyoruz. Mesela diyelim bir konuyu tartışacağız. Oradan hemen birileri ya küfür ettirir ya tehdit ettirir. Sen bir yaklaşık 10-15 gün önce böyle bir bayrak olayını attın ortaya ki en doğal hakkındır. Bir Zaza yurtseverisin. Görüşünü ve kendi bakış açısına göre bir eksik gördün. Onu tartışmaya açtın. Maalesef bazı işte sosyal medyada gördüm, tehditler geldi. Tabii biz de karşılık verdik, yazdık. Özelden bazı konuları tartıştık. Neyse, yerinde durdular. Kimseye papuç bırakmayız demokratik olarak. Kavgayla da işimiz yok. Bu saatten sonra da Zazaları artık kimse durduramaz. Nasıl Kürt Özgürlük Hareketi meydana çıktı, bütün dünyaya ve bütün ülkelere Kürtlerin hakkını tanıttıysa, keşke şiddete bulaşmadan olsaydı o iş. Ama biz Zazalar Şêx Seîd ve Seyit Rıza'nın düştüğü handikaplara düşmeyeceğiz. Öyle bir ilerleyeceğiz ki ne kavga, ne gürültü, ne şiddet. Demokratik olarak mücadelemizi sürdüreceğiz. Evet, içimizde, dışımızda engellemeler bazen oluyor. Ama bunları da aşabilecek konuma gelmişiz. Yavaş yavaş ilerliyoruz ama sağlam ilerliyoruz. Zaza gençleri inşallah uyanır, bu işe el atar. Daha da iş kolaylaşır. Ama zaman zaman da farkına varmadan bazen hatalara da düşüyoruz. Örneğin çok fazla bel bağladığımız bazı insanlarımız, büyüklerimiz birdenbire bir frenliyorlar, duruyorlar. Belki de bilmiyoruz. Onları frenleyen, onları korkutan, onları geri çektiren bir durum da var. Yani bilmiyoruz. Ben 7 yıldır bilfiil bu işin içindeyim. Yani yerinde durmayan bir kişi gördüm, Mahmut Çağdaş. Sürekli mücadele ediyor. Ama ülkenin dışında olduğu için bazen bizi anlamıyor. Bazen çok sert girişimler yapıyor. Kendisini sık sık da uyarırım. Buna rağmen yine yapıyor. Diğer bu ülkedeki bizim bütün Zazalar elinden geleni yapıyorlar bence. Gücü oranında. Ama organizeyi, örgütlülüğü ve düzenli çalışmayı bir türlü beceremedik. Yani bir ay ısınıyoruz, bir şeyler yapacağız, öbür ay tak duruyoruz. Nedendir çözemedim. Ben en çok bu işe kafa yoruyorum. Düzenli kendime göre bazı yazılar yazıyorum. Ama özelimde çok güzel tepkiler alıyorum. Özellikle gençlerden. Zaza hareketi böyle bazen durgunluğa geçtiği zaman Hemen soru soruyorlar. Niye görünmüyorsunuz? Neredesiniz? Ama yaşlı Zazalarımızdan daha böyle, ya bizi anlamıyorlar ya da mücadeleyi böyle biliyorlar. Ya sakin olun, işte iş yürüyecek. Bunu da niye söylüyorum? Bizi sakinliğe çağıranlar, Sayın Çatak, bizi sakinliğe çağıran her kim niyetinde olursa olsun bilsin ki sadece zaman kaybettirmekten, kendisini de kaybettirmekten başka bir şeye hizmet etmiyor. Kötü niyetli değiller. Ama şunu şöyle diyorlar. Mesela örneğin, ya diyorum ki biz bir partiyiz. Kendimize göre küçük bir partiyiz. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ya işte yavaş yavaş sakin olalım. İşte ilerleyeceğiz. Ama biz de böyle bir eğitim aldık. Yani ben kendim, ben HDP'nin geleninden gelen bir arkadaşım. Mücadeleyi demokratik olarak yükseltmediğin an bütün sana gönül verenler uzaklaşır. Tabii ben bunu yaparken özellikle altını çiziyorum. Öyle bir devirdeyiz artık. Demokratik mücadele. Yani ne kavga, ne gürültü, ne şiddet, ne sindirme, ne inkar, ne asimilasyon. Buna çok önem vermeliyiz diye düşünüyorum. Öyle yürütüyorum ben kendi kendime mücadelemi. İlhami, deza, sözünü kesmiyorum. Sadece oraya ek yardım olsun diye söyleyeyim. Bir esnaf bir dükkanı bir sokakta, sen bir dükkan çalıştırıyorsun. Ya işte ben keyfim geldiği zaman 2 ay kapalı kalayım dediğin zaman sen bütün müşterini kaybeder misin? İşte onu anlatıyorum. Evet. Olmuyor böyle. Yani kaybedersin. Yani bir şey ya var ya yok. Partide, dergide, gazetede. Bakın 3 gün mesela ben iki gazeteye aboneyim. Kürtler beni çok eleştiriyor, Zazacı Kürtler. Ben 33 yıldır yani adı Özgür Ülke olan gazetenin hala abonesiyim. 3 gün gelmediği zaman ben habersiz kalıyorum. Gündemi takip edemiyorum. Çünkü o gazetenin yazdığı haberleri diğer Türkiye televizyonları vermiyor. Ben o gazeteyi okuyarak o kesimin haberlerini alıyorum. Diğer taraftan örneğin Evrensel'i alıyorum. Bakın en zıt bana üç tane gazete var. Biri Özgür Gündem'in devamı olan şu anki gazete. Biri Akit, biri Evrensel. Evrensel Kemalist diye beni dışlıyor. Akit işte dindarlık ayağına yatıyor diye bizi inkar ediyor. Zaten bizim Özgür Gündem gazetesi 7-8 sayfadan oluşuyor. Bir tane sayfasını Zazaca'ya ayırmıyor. Ve son 3 yıldır da Zazalığa Zaza kelimesini yazmıyor. İşte Kürtçü, bilmem, yöresel bir sürü isim bize takıyor ama Zaza kelimesini kullanmıyor. Bu da anlaşılıyor ki benim en büyük isyanım burada bizim devletimize, yani ülkemizdeki anayasaya, sisteme. İkinci isyanım da o yurtsever diye yoldaş bildiğimiz arkadaşlara. Evet. Eminönü'nde örneğin söyleyeyim. Fatih'te, bu arada lafını yine kesmeyeyim ama izleyiciler isteyen her görüşte izleyici kamera gönderebilir. Yani biz kendimize güveniyoruz. Kendilerini dinleriz. Tartışma da olur. Ben eminim ki şu an bizi izleyen herkes de Zazadır. Çünkü Türkler bunu aşmış. Zaza, zaten Türk devleti resmi olarak Zaza'yı kabul etmiyor. Zaza'yı Kürt'ten sayıyor. Biliyorsunuz, böyle zaman zaman polemik olsun diye o bir tane, birkaç insan burada, orada bizi çekiştireceğimize şey yapsalar. Mesela geçen gün mevcut Cumhurbaşkanı ne demişti? Selo dedi, Kürt bile değildir. Böyle alay ederek. Biliyorsun burada ne demek istiyor? Siyasetten anlayan bir insan. Tabii ben Zazadır. Yazdım, yani, evet. Konuyu yani ben pisliktir. Yani yaramazdır. Yani gereksizdir bak. Görüyorsun. Resmi olarak Kürt inkarcı siyasetle Türk egemen inkarcı siyasetin görüşü aynıdır. Orada aynıdır. Aynı şey. Birleşiyorlar. Evet. çok zıtlar birbirlerine. Ama bu ara, evet. Birleşiyorlar maalesef. Bir şey ekleyeyim. Şöyle ben, şimdi not almıştım da bir hususun altını çizeyim. Çünkü programı ben açmadan önce bazı notlar almıştım. Onu toparlamadan siz girdiniz. Mesela bu son zamanlarda bana yapılan özelde ve genelde yapılan hakaretler artı zaten dedikodu, yani mahalle dedikodusu falan. Onlar da hariç şey var. Bazı işte böyle, mesela Bilal Zilan gibi hoca, diğerleri Zaza dilinde, edebiyatında kalemi olan, sözü olan insanlar, Kürtçü çevrene diyor ki, "Macir," diyorum, "biz araştırdık, sen," diyor, "Kürt bile değil, Zaza değilsin sen." Bak, burada bilinç altında onların da aynı şeye hizmet ediyor. Yani sen aslında Kürtsün, sen Zaza değilsin. Yani sen bizdensin. Yani onlar Kürtçü ya. Ben Kürt olsam, yani Kurmanc olsam onlardanım. Zazacı olsam onlardan değilim. Böyle bir mantığa bakabilir misin? Ben burada bir açıklama yapayım. Bir saniye. Şunu açıklayayım net olarak. Benim babam Zaza, annem Zaza, Sarcanlıyız. Benim sadece dedem Xeziklidir. Xezik'in tamamı Zaza. Bekran aşiretliyiz, komplesi Zaza. Ama zaman zaman göçler buradan o tarafa, oradan o tarafa belli sebeplerden. Biliyorsun, Ruslar defalarca ülkemizi işgal etti. Aşiretler arasındaki kavgalar oldu, köyler arasında kavgalar oluyordu, insanlar yerini yurdunu terk ediyordu. Bekranlardan bazı aileler Erzincan'a, Erzurum'a gitti. Kürtlerin yanına gittiyse Kürtçüleşti. Yani Kürtleşti, Kurmancı oldu. Bazıları mesela bizim Bekran aşiretinde Muş'a gidenler var. Orada süreç içinde şu an ana dilleri Zazacayı unutmuşlar, Kurmancı konuşuyorlar. Sırf benim Hasan, rahmetli Hasan dedem, bütün Sarcanlar onu iyi bilir. Xeziklidir. Varabasi'de de topraklarımız var. Varabasi'deki toprağımızdan ev yapıyor. Orada Kurmanc komşular da var. Kurmancıyı da biraz biliyor diye, Kurmancıyı bilmeyen o dönemki Zazalar benim dedeme böyle şöyle bir şey de yapıyorlar. İşte Kurmanc. Hasan Kurmancı biliyor ya, Kurmancdır. Değil işte arkadaşlar. Açık söylüyorum. Biz ana, baba, dedemizden sonra. Bak mesela dedem Kumri'yi gördüm. Kürtçe bilmiyordu. Zaza. Annemin, şey, babamın annesi. Dedem, ben onun sırtında büyüdüm. Bütün benim yaşımdaki Sarcanlar bilir ki dedem Hasan, Allah rahmet etsin, onun sırtında büyümüşüm. O kadar beni severdi. Evet, Kurmancı çat pat biliyordu. O Varabasi'den kaldıkları dönemden dolayı. Bir de Sarcan'a gelmeden önce Karakuçan'ın alt tarafında Kürt bir aile aşireti ağanın yanında çobanlık yapmıştı. Onlar da Kürttü. Hem Varabasi'den hem oradan dolayı biraz Kürtçe biliyordu. Ben de çok iyi Kürtçe biliyorum. Yani Kürt olmam mı gerekiyor? Bunu onu açıklığa getirmek istedim. İzleyiciler kameraya gönderebilir. Şimdi Bilal Zilan gibi hocalara tabii saygım var ama bilerek çarpıtıyorlar. Ben yıllardan beri uğraşıyorum onlarla. Bazen özelden. Bazen de beni kabul etmiyorlar. Diyorlar, "Sen ilkokul mezunusun. Bizimle tartışma. Anlamıyorsun." Diyorum, "Tamam, siz bilgilisiniz. Tartışmaya devam edin." Ama şunu gördüm. Tartışmayı yaratan bizim Zazalarımızdırlar. Kürtler bize çok saygılı. Türkler bize çok saygılı. Bize karşı gelenler maalesef yine Zazalardır. Canları sağ olsun. Onlar er veya geç. Ben de bu noktada sana katılmıyorum. Çok özür dilerim. Mesela şu açıdan katılmıyorum. Lafı bitireyim. Onlar er veya geç. Yo, yo, birkaç beni de, seni de geçerler, tekrarladığın için söylüyorum. Deza. Birkaç şey tekrarladığın için, özür dileyerek. Yani belki amacın öyle değil de öyle anlaşılıyor. Kürt siyasi hareketi ideolojik olarak anti-Zazacı bir yaklaşım, resmi yaklaşıma sahip olmazsa o Kürtçü Zazalarımız var ya, 24 saatte benden senden fazla Zazacı olurlar. Birincisi bu. İkincisi, kardeşim, Güney Kürdistan'da 30-40 yıldır özgür. Rojava Kürdistan 13-14 yıldır özgür. Ya orada da üniversiteler vardır. Munzur Üniversitesi, Bingöl Üniversitesi gibi bir Zaza Üniversitesi'ni açsınlar madem ki dil bilimi, şey, dil, tarih kısmını. Misal yani. Bir tane televizyonda 24 saat Zazalara bir versene madem biz lehçeler. Madem ki Zazalar bu kadar diline düşkündür, roman yazıyor, tarih yazıyor, araştırıyor, şu bu. Yapmıyorlar. Çünkü niye yapmıyorlar? Çünkü Zazaları, Kürt derin siyasi akıllı Zazaları zaten Kürt görmüyor, kabul ediyorlar, biliyorlar. Bakınız, ben size bir örnek vereyim. Yaşadıklarımı söyleyeyim. İsmi vererek söyleyeyim. PKK dördüncü kongreye kadar Zazaları, Zaza bölgesini kabul ediyordu. Bağımsız Birleşik Kürdistan'da Zaza bölgesi özerk bir bölge olacaktır. Zaza diyordu bak. Kürt, Dimli, Kırtki demiyordu. Serxwebûn ve Berxwedan gazetelerinde köşe yazılar Zazacaydı ve Zazaca yazılırdı. Ama ne Arşivime oldu? Koymuşum. Bak ne oldu? Dördüncü kongre tek ulus projesini yaratma adına aldıkları bir karar vardır. Ulusal dil yaratmak için Kürtçeyi esas alacağız. Kürtçe dedikleri de Kırmancıdır. Gerçeği de budur. Kürtçe dediğimizde Kırmancıdır, Soranidir. Bir lehçe daha vardır. Şu an hatırımda değil, yorumlarda arkadaşlar yazabilir. Budur. Dil bilimi karşılaştırmalı, etnologlar, dil bilimciler, tarihçiler bilimsel olarak kanıtladıkları budur. Üç tane lehçeleri var. Diğerlerini sahipsiz kalmış. Ne kadar kuzunun girdiği, dağıttığı o sürüyü ne kadar üç dört tane burada orada kalmış köylünün biri kendine alıyor, diğer köylü kendine alıyor mantığıyla var ya. Bunlar da arada bulmuşlar, arazide topluyorlar, bir şey bağlıyorlar. Bu da bizdendir, bu da bizdendir, bu da bizdendir. Niye böyle yapıyorlar biliyorsun Deza? Bak, tek sebebi niye bunu yapıyorlar? Komutanı Zaza. Genel idarecisi Zaza. Oy vereni Zaza. Parasını karşılıksız vereni Zaza. Çocuğunu, kızını, erkeğini karşılıksız gönderen, takviyelerine gönderen Zaza. Bu Zaza'ya desek ki valla doğru, senin bu diğer aydınların söylediği gibi kardeşim sen müstakilsin. Bir ayrı dilin var, bir coğrafyan var. Sen bayrağın da olabilir, Zazakistan da savunabilirsin. Biz seninle ittifak olalım. Biz birbirimizi inkar etmeden, birbirimize karşı da oyunlara gelmeyelim. Bu hedef özgürlük, bağımsızlık mı, artık özerklik mi, artık anayasal dil güvencesi mi? Bunu bir ittifak yapalım. Ben işte Türkiye'deki Araplarla yapıyorsun. Türkiye'deki Keldani'yle yapıyorsun. Dürzi'yle yapıyorsun. Ne kadar azınlıklar var hepsiyle yapıyorsun. Bizimle de yap kardeşim. Sen bir tane oyu olmayanlara ittifak yapıyorsun. Milletvekili seçtiriyorsun. Bizi kabul et, bizimle de yap. Biz bir şey demiyoruz ki. Biz yine komşuyuz. Ya Osmanlı'da başınıza taş geldiği zaman biz sizin yardımınıza koşmuşuz. Cumhuriyet'te başınıza taş değdiği zaman önce biz kendimizi vermişiz önüne. Şeyh Said Seyid Rıza isyanı bir şey, bir Kürt isyanı mıdır kardeşim? Bu yalanlara kim inanır? Yani o açıdan çok net olmalıyız. Bugün Şimdi, devlet sahibi olmayan Kürt siyasi hareketi eğer Zazalara bir dergisine bile tahammül, ki o dergi de Kürtçü Zazalar çıkarıyor, tahammül edecek kadar sabırları yoksa Dersim'deki festivalda Kürtçe ve Türkçe dışındaki dilleri kullanmayan bir yaklaşım varsa, Dersim'deki örgütlenmelerini bilinçli olarak sırf Türkçeyle yapan, Zaza çelişkisi ortaya çıkmasın diye yapan bir ideolojik tutum, yaklaşım varsa, esas sorunumuz Kürt siyasi hareketlerin 40-50 tane siyasi partileri var. Hiçbiri Zaza'yı müstakil kabul etmiyor. Bu bilinçli bir tutumdur. Bu bilinçli bir ideolojik yaklaşımdır. Bunu kesinlikle reddediyorum. Yok, onlar iyidir de bizimkiler şey yapıyor. Öne veriyorlar. Bizimki esker veri yani piyon diyorlar ya, piyon. Hani biliyorsun Şimdi satrançta piyon öndedir. Bakın, en çok çektikleri Kemalizm'dir. Kemalizme özendiler. Onun için bizim gibi Zazalar da kopmak zorunda kaldı. İyi ki de öyle yaptılar. Niye? Bizim gibi Zazaların kendine gelmesine sebep oldular. Ve hala orada Zaza olup da Kürtçülük yapanların hepsi de kendine gelecek er veya geç. Tıpkı bazı işte Şeyh Said'i, Seyit Rıza'yı bahane edip katliam yapan bu sistem yine de elinde bayağı Kürtleri, Zazaları tuttu. Ama ne zaman ki onların özellerine dokundu, onları resmen inkar etti. Kürtler uyandı. Ardından Müslümanlar uyandı. Kemalizme kafa tuttular. Şu an Kemalizm tepe aşağı gidiyor. Şimdi biz Zazalar da, bizim Zazalarımız da zaten ikiye, böyle iki kutup var. Hani sağ sol diyoruz veya dindar, dinsiz, böyle yorumlayayım ben onları. Üzgünüm ki kendini böyle daha dindar bilenler halinden memnun gibi bir görüntü veriyorlar. Ama perde arkasından isyanını bildiriyorlar sisteme, işte partilere. Ama nedense bilmiyorum, cezaevinden korktukları için mi ve öyle eğitildikleri için mi böyle kendini hani el pembe gül pembe gösteriyorlar devlete. Mesela ben bazen yazı yazıyorum. Beni seven dindar bazı Zazalar özelime yazı yazıyorlar. Ya sen orada res çekmişsin İlhami, ya öyle olmaz ya. Niye diyorum? Yani hak alınır verilmez. Ben demokratik hakkımı kullanıyorum. Sizden daha fazla ben bu kanunlara, bu devlete saygılıyım. Ama hakkımı da istiyorum. Ağlamadan bir anne çocuğuna mama vermez. Bu devlet bizim anamızsa ağlayacağız. Hakkımızı isteyeceğiz ki versin. Memnun kalırsa vermez. Zamanı değil diyor. Ya diyorum, nasıl zamanı değil? Bakın, son 20 yıldır sözde demokrasi gelişmiş, insan hakları gelişmiş. Daha 15 milyon Zaza'ya bir televizyon reva görmeyen bu devlet, bu sistem, ben daha bunun nesine tahammül edeceğim? Ben demokratik hakkımı, demokratik isyanımı validen tut, kaymakamdan tut, cumhurbaşkanına kadar bildiriyorum. Bütün yazılarımda bu var. Buna rağmen beni hemen uyarıyorlar. Ya İlhami, yanlış yapıyorsun. Ya diyorum arkadaşlar, cezaevi de bizimdir, dışarı da bizimdir. Yerin altı da bizimdir, yerin üstü de bizimdir. Biz haktan, hukuktan ayrılmadan, vicdandan ayrılmadan hakkımızı isteyelim. Takdir onların. Vallahi zorla güzellik olmaz. Ama isteyeceğiz, ağlayacağız. Zamanını pek almayayım. Konuları Zazalık üzerinde yorumla. Kürtlere, Türklere pek kafayı takma. Onların ne dediği pek umurumuzda değil. Bizim meselemiz bizim Zazalarladır. Biz Zazalarımızı örgütleyeceğiz, birleşeceğiz. Haklarımızı söke söke alacağız. Başka da çaresi yok. Niye Kürtleri suçlayalım? Niye Türkleri suçlayalım? Biz, bakın, şu an Cumhurbaşkanı yardımcısı bir tek Zazadır. HDP'nin, CHP'nin, MHP'nin, AKP'nin beyin takımı Zazalardır. Ya, nedir o bizim Diyarbakırlı Zaza ülkücüleri kitabını yazan ismi neydi? Ziya Gökalp. Ya şu an bakıyorum, yani biz kendimize yokuz, hep onlara çalışmışız. Ama Allah razı olsun bu Ebubekir Pamukçu'yla, bu Mahmut Çağdaş'tan bizi uyandırdılar. Bir de teşekkürümü buradan bildiriyorum. Türkiye'de ilk İstanbul Zaza-Der bu işe el atmış. Akabinde de işte Bingöl, Mersin, Adana ve en sonunda da 2017'de biz bu partinin temellerini attık. İş bu noktaya geldi. Zazaları artık kimse geri çeviremez. Ama tartışmaya, müzakere etmeye, birlikte hareket etmeye ihtiyacımız var. İnşallah bunu da başarırız. Senin gibi böyle mücadeleci insanlar çoğaldıkça ben her gün umutlarım daha büyük oluyor. Mesela bugün ayrı üç kişiyle konuştum. Bu ayrı üç kişi, inanın, biri, ikisi 70'ten yukarı, iki tanesi de genç. Çok, çok farklı istekleri var. Yani özgür Zazadır bunlar. Yaşlılar aman yavaş yavaş, gençler aman ne yapıyorsunuz abi, hızlı. Ortasını bulmamız lazım. Sadece bir ricam var. Bizi provoke edebiliyorlar. Provokasyona gelmeyelim. Demokratik haklarımızı söke söke alacağız. Hem devletten, hem Kürtlerden, hem Türklerden, hem dünyadan. Zaza'nın gittiği her yerde Zaza aklı çalışır. daima beyin, yani üst olmaya çalışıyor. Patron oluyor, işveren oluyor. Bir partide ise işte en üst tabaka yükseliyor. Onun için kendimize çalışalım diyorum. Kazanacağız. Sen ayrılmadan, katılımcı başka yok ya, ayrılırsan benim toparladığım zaman ses anlaşılmaz. Özür dilerim. Biraz beklersen. Şimdi bir iki olsun, altını çizmek lazım. Geçmişte Kürt bakan oluyordu, Dışişleri Bakanı oluyordu, meclis başkanı oluyordu, cumhurbaşkanı oluyordu ama Kürt olamıyordu. Şimdi Zazan Cumhurbaşkanı yardımcısı oluyor, Dışişleri Bakanı olur, şu bu olur ama Zaza olamıyorsa Zazadır. Ama biz Zaza olabileni arıyoruz. Birincisi bu. Zaza olabileniyle iş yapılır Zaza hareketi. İkincisi, gerçekten çok haklısınız. Ya şimdi zamanı değildir. Biraz sabırlı olun. Biraz alttan alın. Alttan alma yok. Alta alanlar alta kalıyor. Bakınız, ben şimdi ismini vermeyeyim. Çünkü tehdit ediliyorum gerçekten. Bulunduğum bölgede şu an sokakta, yani bölge komple hemen hemen, yani yarısı Zazaların işverenleri var. Sokakta akşamlar insanlar yorgunluktan sonra sokakta oturup Zazaca konuşuyorlar. Burası Antalya'dır ama ha, Zazaca konuşuyorlar. Evet. Ama ben onlarla her gün konuşuyorum. Hiçbirisi Zaza hareketinde, partide haberi yok. Kardeşim, ne zaman kadar susacaksın sen? Kim seni duyacak ki o zaman? Zaza hareketinin, partisinin 15 gün sonra şeyi vardır. Kongresi vardır. Başkanı kim olacak? Zazalar bilmiyor. Adayı kimdir? Zazalar bilmiyor. Kongre nerede yapılacak? Zazalar bilmiyor. Parti var mı? Zaza bilmiyor. Bilmem Zaza'nın bayrağı renkleri var mı? Zaza bilmiyor. Zaza'nın dernekleri ne iş yapıyor? Zaza bilmiyor kardeşim. Ya açık siyaset, açık siyaset, açık siyaset, açık siyaset, açık siyaset. Türkiye'de siyaset açık yapılıyor. CHP ile AKP birbirine eleştiri açık yapıyorlar. Hakaret ettikleri zaman da açık yapıyorlar. Birbirlerini bayramlaştırdık zaman da siyaset yapıyorlar. Ama yapıyorlar, açık yapıyorlar. Bakınız, Kürt siyasi hareketi legal, açık siyaset yaparak, zor günleri geçirerek bir yerlere geldi. Şimdi dernekler, eğitim kurumları, isimli gibi Zaza Dil, Kültür, Tarih Derneği. Hani bu işi yapıyorlarsa dernektir. Yapmıyorlarsa dernek değil. Adı dernek olsa ne olacak? Adı parti ise, kendisi yoksa ne olacak ki kardeşim? Ne olacak? Ben sizin partiniz, siz üyesisiniz, ben değilim. Sizin partiniz 4 yıl önce seçilen genel başkanı, ben bir dahaki kongreyi büyük stadyumlarda yaparım, söz veriyorum. Ama bugün kapısı hep kilitli olan bir merkezde kongre yapılacak tarihi veriliyor. Biz bunu söylediğimizde niye yanlış anlaşılıyoruz? Niye doğru anlaşılmıyoruz? Niye ötekileştiriyoruz? Biz niye düşmanı dışarıdan arıyoruz ki o zaman? Ya ben o partinin üyesi değilim. Ve teşhir edildim. Benim eski üyeliğimi paylaşıldı. Dedi ki, "Bak, bu yalancı üyedir." Bak, değilim işte. Şimdi e-devletime gireyim, hiçbir partiye üye değilsin diye geçer. Yani böyle siyaset olur mu? Böyle siyaset olur mu? Ben şimdi uzamasın. Katılımcılar isterse yine kamera gönderebilir. Bugün eğer söyleyeceğin ek bu son itirazlarımla ilgili, sistemimle ilgili, eleştirilerimle ilgili bir şey varsa, bakınız, ben eleştirdim insanları, ayrıca kişiliğini, yaptığı eylemi, emeği kesinlikle sahiplenirim. Bütün yaptıklarına sahiplenirim. Ama eleştirisini de yapmak zorundasın. Sen başka milletler millet olana kadar birlikte çalışmış, çalışmış, yıllarda çalışmış, sonra onlar da bir işbirliği, karşı tarafla işbirliği yaptığını tespitlemiş, giyotinle kesmişler kafasını. Sen neyin meselesini söylüyorsun bana ya? Sen alttan alarak Zaza'yı ruh verebilir misin? Bayrağına sahip çıkmadan Zaza ruh verebilir misin? Benim bayrağım olmasa benim Zazam kendini ya Kürt bayrağına ait görür ya mevcut Türkiye bayrağına ait görür kardeşim. Mevcut Türkiye bayrağı resmi olarak ülke sınırı içinde hepimizin bayrağı. Ama benim bir tane bayrağım var. Ben Zazayım. Dilim olduğu gibi bayrağım da var. Tamam mı? Şimdi kekê, biz 2022 yılında Bahçeşehir Üniversitesi'nde Türkiye'deki çeşitli halkların katılımıyla bir Dünya Dil Günü nedeniyle bir toplantı yaptık. Yedi tane ırktan insanlar gelmişti. Zazalar, Pomaklar, Lazlar, Çerkezler. Hepsinin bir bayrağı, bir simgesi var. Kimse hiç kusura bakmasın. Herkesin bir flaması var. Tabii Türkiye'de yaşayan herkesin bir bayrağı var. Türkiye bayrağıdır. Hepimizindir. Ama bizi temsil eden, Zazalığı simgeleyen, Kürtlüğü simgeleyen, Pomakları simgeleyen bir bayrak var. Mesela ben gittim bir Özbekistanlı iş adamının dükkanına gittim Tahtakale'de, toptancı. Baktım Özbekistan bayrağı var masasının üzerinde. Dedim bu ne? Bak dedi bu büyük bayrak Türkiye bayrağıdır, ben buranın vatandaşıyım. Bu da benim ırkım. Tabii adam 300 yıldır burada ama tipinden belli Özbek olduğu için. Görüyor musun samimiyeti, duyguyu? Şimdi bir Zaza'nın da iş yerine gittiğin an ülkesinin bayrağı da, ırkının bayrağı da orada olması gayet doğaldır. Ben karşı gelmiyorum. İkincisi, senin bu partimizle ilgili eleştirini tabii demokratik buluyorum. Demokratik bütün eleştirilere biz açığız. Kişileri tartışmam. Neden kişileri tartışmam? Şimdi Macir Ciro'nun bir duruşu var. İlhami Çağrıtekin'in bir duruşu var. Başkasının bir duruşu var. Onlar kendine ama parti olarak partimizi eleştiren hiç kimseye biz niye eleştiriyorsun demiyoruz. Haklı yanları var, eleştirirler ki sen bir Zaza sempatizanısın. Bunu da belgeliyorsun. Yani partili değilsin, partililerden çok fazla çalışıyorsun. Sosyal medya bunu herkes görüyor. Ama perde arkasında 2017'den beri ben bu partinin kurucular kurulu üyesiyim, biliyorsunuz. İlk resmi genel sekreteriyim. Bu da benim için bir şereftir. Türkiye'de 1515 yılından 2017 yılına kadar Zazaları temsil eden bir siyasi kurum yoktu. Hani hür Zazaları. Çünkü İdris-i Bitlisi ile Şah İsmail ile Yavuz Sultan'ın kavgasından sonra 70 tane orada Zaza beylikleri var. Hepsi dümdüz edilmiş. Tabii biz o partiyi kurarken çok daha çetin şeylerle karşılaştık. Hepsini aştık. Allah razı olsun tüm emektarlara, tüm arkadaşlarımıza. Neticede bugün bak neyi tartışıyoruz? Bir partimiz var. Ama çok eksiğimiz var. Eksiklerimiz niye var? İşte Zazaları 12'ye bölmüşler. 3'e, 4'e değil, tam 12'ye bölmüşler. Biz bu 12 gruba ayrılan Zazaları, hani Zazaca diyorlar ya, Huma'nın izniyle birleştireceğiz. Çok ufak bir grup belki radikal bazı gruplar bize katılmayabilir. Ama %90'ını biz bu parti bayrağı altında inşallah toparlayacağız. Hedefimiz budur. Bunu da biz ilk kurarken söyledik zaten. 5-10 yılımızı alabilir. Kim ölür, kim kalır bilmem. Ama senin demin dediğin gibi hani o arıların şeyden çıkınca ne diyor? Pare ra vejîya ise bir de geri girmesi imkansız. Zazalar arı gibidir. Sokarlar, yine girmezler oraya. İnşallah başarırız. Eksiklerimiz var. Katılıyorum sana. İnşallah bu kongrede, önümüzdeki bu kongrede bir aksilik çıkmazsa, tabii yeni bir genel başkanla yolumuza devam edeceğiz. O günleri heyecanla bekliyoruz. Net olursa, YSK'dan gün alırsak hepinize bildireceğiz. Saygılar sunuyorum. Gecedir geç, ben yüksek sesle konuşamıyorum. Üstte komşular var. Ben biraz da yavaş konuşmayı bilmiyorum. Çok güzel, sesin net geldi. Ben de teşekkür ederim sana. Tabii ki biz eleştireceğiz ki birbirimizi doğrulara teşvik edelim. Birbirimizi eleştireceğiz. Hakaret olmadıktan sonra bütün eleştiri, hiç kimse dokunmaz değildir. Çünkü Zaza ailesi büyük bir ailedir. Kimse bu ailenin adına ben bir şeyler yaptım, benden başka sözümün geçmediği, başkanım olmadığı, kilidi bende olmadığı hiçbir kurum bilmem geçerli değildir söyleme hakkına sahip değildir. Tabii. Evet. Başkalarını eleştiren, demokrasi yok, özgürlükleri yok, biz özgürlük mücadelesi veriyor diyenler de kendi vatandaşlarını, kendi aidiyetine ait olan insanları önüne takoz olamazlar. Bugün benim üyeliğime karşı çıkarsın, yarın karşı çıkarsın, öbür gün karşı çıkarsın. Ama ben zaten o aradan çıkmışım. Yüzlerce arıyla birlikte artık sesleniyoruz her tarafa. En çok olmazsa siz beceremezseniz bu arılar bir araya gelir, yeni parti kurur. Bu kadar açık ve net. Bu kadar açık ve net. Evet, ama kimlerle kurar? Ateş gibi çalışan, sözünü açık söyleyen, hiçbir egemene boyun eğmeyen, bayrağına coğrafyanın ismini de söyleyen, çok, ya bazen gidip hapiste yatalım kardeşim suçsa. Ne yapalım yani? Yani hiç fedakarlık yapmayalım. Hiç aç kalmayalım. Hiç sokakta kalmayalım. Hiç yırtık giyinmeyelim. Hiç kirlenmeyelim. Hiç şey yapmayalım. Bize de televizyon kursunlar. Bize de bilmem ne yapsınlar. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Bugün bir çorba yemeği olmuş bedeli 150 TL kardeşim. Her şeyin bir bedeli var. Her şeyin bir bedeli var. Saygılar duyarım. Bizi izleyen, bu saate kadar izleyen, eleştiren, pozitif, negatif eleştiren herkes mutlaka bazı şeylere değer veriyordur ki gelmiştir, izlemiştir, yorum yapmıştır. Yorumu ve eleştirisi çok subjektif de olsa akıllı, kazandırıcı bir yaklaşımla yaklaşırız. Böyle de olmak zorundasınız eğer ki bir davanız varsa. Saygılar duyarım. Yorumlarda herhangi bize bir soru var mı acaba? Ben göremiyorum pek. Galiba ben de görmedim. Bizim ben de görmedim ama çok değerli katılımcılar vardı. Mesela Vedat Kaymak tarihçilerimizden vardı. Gerçekten hani keşke kamera gönderselerdi. Ali Mahmutoğlu görüyorum vardır. Zeynel Turgut vardır. Kim vardı? Başta Mustafa Demirci Hoca vardı. Emin Sarı vardır. Yılmaz Hoca Kanat baştan beri vardı. Roşan Hayık vardı. Sedat Özçelik vardı. Yine Zazaperest emektarımız, aynı zamanda biliyorsunuz, çok büyük emeği olan o kendisi vardı. Orhan Kaya hoca vardır. Kendisi de tanıyorum. Yakından tanıyorum. Birebir oturmuşluğumuz yok ama canlı yayınlar bile beraber yaptığımız değerli bir insandır. Kendini Kürt Zaza görür. Vardı. Yine Lajek Azeyj vardı. O da kendini Kürt Zaza gören ama diline duyarlı insanlarımız. Murat Özçelik vardır. Bahri Demir Hoca var. Bahri Demir, o da Zazaca üzerinde emeği olan bir hocadır. Hasan Sarcan vardı. Bunlar birçoğu benim köylülerim aynı zamanda. Selmi Batu Temur vardı. Halil Özçelik vardı. Efendim, Tahir Aydın vardı. Tabii ki Zaza, yani Mahmut Çağdaş vardı. Vardır, belki halen de buradadır. Zaza Yunus vardı. Yani yorumlar var tabii ki. Değerlendirmeler var. Dediğim gibi Gökhan Polat vardı. İlham Özdemir vardı. Serkan Gül vardı. Kazım Özcan vardı. Zazê ma yê Sîwaso vardı. Halil Özçelik vardı. Hıdır Çelikler Hoca vardı. Kendisi Güney Zazalarında sanırım ama Adana'da oturur bildiğim kadarıyla. Servat Yiğit vardır. Bir değerli bir hocamızdır. Hem ilahiyatçı hem Zaza yurtseveridir. Laser Aydın vardı. Fatma Dalgıç vardı. İsmail Sarı vardı. Mehmet Özdemir vardı. Efendim, Fatma Dalgıç söyledim. Gavan Zaza vardı. Rezan Rezdar, bunlar hepsi de Zaza diline, kültürüne sözleriyle, şarkılarıyla, yorumlarıyla büyük katkıları olmuş. Cumali Karaman Hoca vardı. Yusuf Sarı şairlerimizden vardı. Sadullah Bozoba Çewlîg ra embaz min o vardı. Efendime söyleyeyim, Gülseven Umut vardı. Gülseven Umut, kendisi bir kadın aydınımızdır. Vardı. Sabri Pamukçu vardı. Mehmet Kurtal vardı. Hüseyin Batur vardı. Fatma Rosina Zual vardı. Waya delal. Gıyasettin Turgut vardı. Kaya Giril vardı. Zerweş Deza vardı. Polat Selam vardı. Süleyman Ertuğrul Bingöl Dezapar ilk il başkanı vardı. Şu an hangileri var, gerçekten hangisi aktif bilmiyorum. Okuyabildiklerim bunlardı. Hepsine saygılar, sevgiler. Bu dört beş kişi ben şu an görüyorum. Sen, demek sen göremiyorsun. Bizim kimdir? Nusrettin Çilkasit, Zeynel Turgut. Okudum Zeynel'i. O bazıları demek, hani gözlerim pek görmüyor. Mesela bazıları atıyor, gidiyor. Halil Özçelik var. Neyse, hepsine büyük saygı ve sevgiler. Hepsine hürmetler. Şu şöyle, bir eleştirim daha var, haklı olarak. İşte 2019 1 Eylül'de kongre yaptık biz Ankara'da. Konuşmalarımız hep Facebook'ta yayınlanıyor. Evet, biz ikinci kongremizi dedik statlarda yapacağız. Maalesef başaramadık. Ama bu başaramadık diye umutsuz değiliz. Umuda kelepçe vurulmaz diyor Yılmaz Güney. Biz de mücadeleci bir halkız. İnşallah bir dahaki kongrede statlarda olur. Biz bu kongreyi genel merkezimizde yapıyoruz. Yerimiz müsait. Öyle karar aldık. Zaten Facebook'ta bu yayınlandı. Yani bizim partinin Yüksek İstişare Kurulu'nda ve parti sayfamızda karar alındı. Ama net günü daha belli değil. Çünkü o süreci ben birebir bildiğim için bazı kararlardan sonra günler değişebiliyor. İşte devletin memurları aynı günü kabul etmeyebilirler. Herhangi bir durum olduğunda 5 gün ileri, 10 gün geri atılabilir. Bu gayet doğaldır. Olağanüstü bir durum olmazsa Eylül ayı içerisinde kongremiz yapılacak. Son ana kadar heyecanımız sürecek. Bu bir Zaza aşkıdır. Bütün Zaza yurtseverlerini bekliyoruz. Bizi takip etsinler. Zaten öyle genel merkezimiz 100 kişi alabilir. Fazla da gelen olursa zaten alamayız. Ama biz de 100 kişi ancak gideriz, öyle tahmin ediyorum. Saygılar sunuyorum herkese. Xatir şima pîyerin. Sana da bir böyle bir ricam. Mesela takdir ediyorum seni ama bazen böyle yalnız his etme kendini. İnan, yalnız değilsin. Gerginleşiyorsun. Kürtlere, Türklere, işte bazı Zazacı Kürtlere, Zazacı Türklere çatıyorsun. Haklısın. Ama daima demokratik çizgiden sapma. Bana, ben çok alışkınım size göre. 7 yıldır tehditler, küfürler. Küfür edene ben gülle karşılık veriyorum. Bir hafta sonra arıyor, ya abi diyor, özür diliyorum. Onun için boş ver. Ama ben geçenlerde o bir bizim Maz Est, bakın bizim diyorum. Ona değindim. İstersen tekrar olur. Yani tamam, bir cümleyle söyle. Şöyle yani asın kesin sert bir yazı yazdım. Kimse cevap vermedi. Muhatap olmak istemediler demek ki. Biz biraz demek ki bozuktur ağzımız. Haklıyız da ya da. Çünkü cevap verseler ikinci kelime onlara ne diyeceğimi onlar çok iyi biliyor. Çünkü birebir görüşüyorum. İlk çıktığı an en çok bu dergiyi ben üstlendim. Yani bütün aksiliklere rağmen üstlendim. Dedim Zazalar bir dergi çıkartıyor. Hatta tehdit edildi. Derken doğru anlaşılsın. Yani sonra yoruma açık olmasın. Yani destekledim demek istiyorum. Evet. Evet. Yeni çıktığı için bazıları dediler ki bu bir oyundur. Vate dergisi gibi. Dedim hayır, Zazaca yazıyorsa oyun da olsa biz alıp okuyacağız. Ve iyi de oldu. Müthiş bir kendi gücüne göre biraz yayıldı. İnşallah daha da büyük olur. Böyle dergilerin çoğalması bizim için iyidir. Kesinlikle. Ama bir şartımız var. Hep hür Zaza diyorum ya. Hür Zaza olmak zorundalar. Yani yarım imam insanı dinden çıkartır. Çok özür dilerim. Araya gir. Bak ben tekrar edeyim. Yani illahim ben Zazayım. Tabii ki bekleriz, isteriz. Değil. Ama kardeşim, ayrı. Sen hayır, hayır, bak, siyaset kurumu değilsin. Bir saniye, bir saniye. Siyaset kurumu değilsin. Edebiyat, dil üzerinde çalıştığını söylüyorsun. Bütün reklamlarından tut, muhatap olduğun bütün kesimlere derginin içeriğiyle, niteliğiyle, yazarlarıyla gündeme geleceğini, dergi üniversitelerde, derneklerde, burada orada raflarda olacağına sosyal medyada paylaş, ona küfür ettir, buna küfür ettir, bunu onu tehdit ederek dergi dergi olmaz. Bu arkadaş, ben samimiyetine, emeğine inandığım için söylüyorum bak. Bu kendi emeğine yazıktır. Yazık yani, yazık. Böyle değil. Yani böyle çarçur edilmez. Kaldı ki ihtiyacı yok. Kürt hareketinin senin propagandasına ihtiyacı yoktur. Yoktur. Açmışlar, onlarca televizyon var. Sen 10 kişi, sen boş, hiçbir işe de yaramayan, seni beğenmiş, yorum yapmış ne, yapmamış ne kardeşim? Onlarca televizyon, radyoları var, üniversiteleri var, kurumları var, siyasi partileri var. Senin propagandana ihtiyacı yok. Sen samimiysen, kültür sanatta ben samimi olduğuna inanıyorum. O çizgide dur. Hem Kürtçü Zazalarla, hem müstakil Zazalarla kültürel yaklaşım içinde biraz gerçekten sakin olursan daha iyi hizmet edeceğine inanıyorum. Ben bunu birebir konuştuğumda da söylüyorum. Yani şimdi böyle şöyle diyorlar ya. Uykuda ters kalkmış gibi buna ona saldırmakla dergi, kültür, sanat oluşmaz. Edebiyat hiç olmaz. Çok iyi şiir yazabilirsin, çok iyi okuyabilirsin ama bu diğer yaptığın işi gölgeler. Şimdi şöyle diyor ya, cübbeni çıkar, siyasete gel. Yani dergicilik yapıyorsan dergicilik yapacaksın. Dergicilik yapıp da siyasete soyunma. O şimdi bir parti var, İyi Kötü Zazaları. Beğenmiyorsan gel bir parti daha kur Zazalara. Dergicilik güzel. Mesela kültürel çalışmaların güzel. Gerçekten takdir ediyorum. Bütün Zaza bölgelerinin yazarlarıyla diyalog kurmuş. Herkes kendi aksamına göre yazı da yazıyor. İlk dergisi ben de saklıyorum. En son işte bir yazı daha geldi bana. Böyle hareketler gördüğüm için biraz dedim hele böyle biraz izleyeyim uzaktan. Ama en son geçen gün o hakaretini ben görünce o yazıyı yazdım. Ondan sonra dönmediler bana daha. Yarın öbür gün dönerler biliyorum. Bunlar da olması gereken tartışmalardır yani. Yani kimse bulunmaz Hint kumaşı değil. Eleştiri olur, kavga olur ama hakaret ve küfür olmaması lazım. Biz Zazalar buna kesinlikle yelpaze açmamamız gerekiyor. Eleştiri olsun. Mesela bak, sen eleştiriyorsun, tehdit de alıyorsun. Yine de vazgeçme, eleştirmeye devam et ama sen tehdit etme kimseyi. Yakıştıramadım ben onlara. Peki, canları sağ olsun. İlhami Bira, bunu iki kere de bana söylüyorsun da ben hiç, bak şimdi tehdit nasıl bir şeydir? Bir şey sert eleştirirsin, olması gerektiği gibi eleştirirsin. Bu kimse tehdit değil. Ama sen mesela diyelim bir yazı yazarsın. Geçen de o bazı yazı, bazıları özelime, bazıları açıktan yazmış. Hem de birlikte ekmek yediğimiz insanlar. İşte bunların kafasını kesmek lazım. Paçarava, bilmem benzeri şeyler kullandığı zaman bu bir yere hedef göstermektir. Bu aslında hem Almanya'da, hem Fransa'da, hem yaşadığımız ülkede, hem herhangi bir örgütün içinde olsan suçtur. Hukuken suçtur bu. Hele bu özele yazanları zaten bende şeyleri duruyor, kopyaları duruyor. Bir gün lazım olur. Tamam, şimdi o işte benim de kafama takılan bu. Şimdi IŞİD misin sen? IŞİD kafa kesiyor. Yani o cümleyi yazan bir adam onu almış atmışsa o niye yayınlıyor onu? Onu anlamadım. Kimse yazmadı ki. Kendisi yazıyor ya. Boş ver. Neyse, tamam, biz uzatmayalım. Sen dedin ki kimse kimse yazdırmaz. Ben yazdıklarımı hiç kimse bana yazdırmıyor. Ben kendim yazıyorum. Yok, yok. Ama benim beynimin bir merkezi var. Ve o merkez nereye bağlıysa Bu merkez Zazaistana bağlı. Ben orası bana yazdırıyor. Anamın dili bana yazdırıyor. Coğrafyamın özgürlüğü bana yazdırıyor. Diğerleri başka merkezlerin geçmişte şey denilirdi ya. İşte beyin yıkama olayı. Evet, beyin yıkama olayı var. Nasıl var? Sen beyninde daha önce zararlı fark ettiğin, yeniyi okudukça, yeniyi öğrendikçe doğru bulduğun şeyi al, diyorsun sen çöpe git. Senin işin bitti. Sen çöpe attıkça yenileri alıp yerine koyuyorsun. Çünkü yerini yerine koymazsan o çöpe attığın yer boşalır, diğerler yuvarlanıp üstte her şey berbat olur. Eğer yerine bir şey almıyorsan, kazandırmıyorsan, kendini yenilemiyorsan, okumuyorsan, araştırmıyorsan, o sende bir şeyler var diye yerinde duruyordu, sen alışmıştın ona. Çok güzel anlattın, evet. He, o da şimdi kaybettin mi sen sersem olursun, bura ora saldırırsın. Mesele bu. Evet. Geç oldu. Tamam. Saat kaç? Mi qatê xo yen, xatirê şima kerên. Çimo mi ser, şoy tu weşe, kumo weşe. Berxudar ê, xatirê şima kerên. Kongrê şima serkotin wazena, ez tabii ki heyecan ra pawina. Înşallah serkotî şina, kom bibi başkan, têna ma yo çî wazên, wa binêna vindên, yona bini sabir kên, ina nibi, ina bina, ini hol nû, ini xirab, ini ona bu, ini ona şû, inî nê. Çi bonse eşkera vacir. Toplantîyê xo, ambaz xo berzik erdir eleştirîyon cir vacir. Ama wato eleştirî tu qedê, platform tu qedê, to rê ambaz xo dost, ambaz, yoldaş, gurê xo dewam bikir. Ona bise ben. Ona nê bise qisû ci ma. Şo weş. Ma binêna bî tecrubelî, enê kongre çeherin o. Yanî belkî tam xeberîn çin a, en kongre bi Zaza Partî bena dördüncü kongre. Zerrê hot serrûn id, en resmî olarak dördüncü kongre ma yo. Hîrê hew kongre ma ra xeber ma çolî de ona ma genel merkez, hani ona gerekmiş kerde. Çigo baskı bir sistem ser, işte en mesele wahan girmiyor diye. Ama üçüncü kongre xo ma, yani 1 Eylül 2009 ma açık viraşt. Ama inşallah dördüncü kongre ona açık ben. Dawna ben hol. Ma şima piyeriniz uca wazên aweş. Xatir şima. Haq helal ke. Şima ser pîro embazon şo weş, ê wellahî bimo weşî.